I keččini tḍurreḍ-iyi. Nekkini ad setteɣ, ma yella ad setteɣ neɣ swiɣ, deg wacu k-ḍurreɣ? Deg wacu k-ḍurreɣ? Kečč ad tedduḍ akked-i di lbis face à face, ilaq ad yi-rǧun les pompiers uqbel ad d-rseɣ si lbis, ad yi-awin ar sbiṭar. Axaṭer acimi? Axaṭer tuẓumeḍ, ad d-ittfuḥu ukerciw-ik fell-i nekkini. Ah, san akkagi. Wi iḍurren wa, nekk i k-iḍurren s lmakla-nni ad setteɣ neɣ s wafẓan-nni ad teffẓeɣ, neɣ d kečč i yi-iḍurren s uqemmuc n uqjun ad d-ittfuḥun fell-i? Yerna ziɣ ur tessinem ara, yerna ziɣ d ilmawen. Ziɣ wagi deg wayeg tɛecqem, deg wayeg ɛecqent tilawin-nwen, ur tessinem ara d acu-t, ur tessinem acu yexdem di tudert-is, ur teẓram acu yexdem, ur teẓram Ḥemza anda yenza, ziɣ d lmal, d lmal, d lmal, d lmal, d lmal. D iɣyal, a ddin Ṛebbi, ad s-theddreḍ yiwen ur yeẓri même pas ad ak-d-yerr. Umbeɛd ad d-iruḥ Muḥemmed, Muḥemmed, ṣalla ɛlihi wa sallam. Neɛya deg-wen d imessasen, ur teẓram acemma. Akka ad ken-ttnaɣeɣ, kul ass ad ken-ttnaɣeɣ a Leqbayel inselmen. Ur tessinem ara, ur teẓram ara, teddam am lmal. Netta siwa lmal i yettedun di teqyaḍt. Kunwi teddam, teddam di teqyaḍin ur llint. Ur tsetḥim ara, uɣalet tudrin n Leqbayel d Kabul. A leɛrur, ad tleḥḥum s iqendyar, ad tjelwaḥem s iqendyar, ad tṛebbim iččiman, ad trennum yir lehlak ɣef wenyir-nwen, ur tettsetḥim ara s yiman-nwen. Ay ifuḥanen, d ifuḥanen kunwi. Tettfuḥum, tettfuḥum karuh, tettfuḥum ddɣel, tettfuḥum yakk yir leɛyub. Ad awen-d-iniɣ tidet-nwen, tidet-nwen, attan tidet-nwen, ata. Ata-nwen akken i s wacu deg way tɛecqeḍ ay ineslem aqbayli, hata. Iqubel-it ccɣel-agi walɣak. Ad k-d-sfehmeɣ d acu s teqbaylit, ad k-d-tefhem temɣart-nni n yemma-k, ad izad deg Sliman. Aha, sani sefhem-iyi-d d acu-t wagi. Atas, seg wansi, wi d-yennan akkagi, wi d-yennan akkagi. Mačči d nekk, mačči d kečč, mačči d wayeḍ, mačči d akafriw, mačči d uwday, mačči d aṣehyuni, mačči d l'anarchiste, aha, Ṣaḥiḥ Muslim. Acu d-yenna? Acu d-yenna ɣef Muḥemmed-inek? أبيح ثم نسخ ثم أبيح ثم نسخ ثم أبيح ثم نسخ. Axir kan i s-iserreḥ akka, arma tefna ddunit. Lukan ahat iɛac 400 sna, ahat wagi ur iḥebbes ara dagi. Ahat ad ikemmel, ثم أبيح ثم نسخ ثم أبيح ثم نسخ ثم أبيح ثم نسخ, umbeɛd ثم, à savoir amek. Ad tmesxirem fell-aɣ neɣ amek? Afag ad tmesxireḍ. Wagi tqebleḍ neɣ tugiḍ? I kečč umi nettmeslay ay ineslem aqbayli. Wagi tqebleḍ neɣ teǧǧiḍ? Wi d-yennan akkagi d agawa. D agawa i d-yennan lɛar-nwen. Acu-t wagi? كنا نغزو مع رسول الله ليس لنا نساء فقلنا ألا نستخصي؟ Ha? Iḍ send iḍelli i d-ffɣen seg uxxam, ay aǧabak a Sidi Ṛebbi. Acu yexdem Muḥemmed? فنهانا عن ذلك, yenna-yasen ṣebret ciṭaḥ. Yuɣal iwala, waqil tezmer ad, ils vont quitter les rangs, ad t-ǧǧen weḥd-s dinna. ثم رخص لنا أن ننكح المرأة بالثوب, ha? S wuru n wuryen neɣ s, nwala-t anda nniḍen belli s wuru n ttmer, tzemreḍ ad tzewǧeḍ. Acḥal ara teqqimeḍ akked tmeṭṭut-nni, ayen i k-yehwan, telt eyyam, yumayen. Umbeɛd serreḥ-as ad truḥ. Wi d-yennan akkagi d agawa neɣ Ṣaḥiḥ Muslim i d-yennan? I tura lɛar-agi, qqaren-awen-t-id Ccix Lǧameɛ, qqar-d Ccix Lǧameɛ akkagi. Yella wasmi teslam i Saɛid Buyziri yessefhem-d ccɣel-agi? D Muḥemmed. D Muḥemmed-inek i ixedmen akkagi. Win akken i terriḍ meftaḥ lǧenna i ixedmen akkagi. Mačči d aciɛi i ixedmen akkagi. Muḥemmed i ixedmen akkagi. Ma yella iciɛiyen ass-agi xeddmen zzawaǧ lmutɛa, mačči d nitni i t-id-ixelqen. I t-id-ixelqen d win akken i wayeg tɛecqeḍ. Alors ma tesmumiḍ, ma tebɣiḍ ad d-terreḍ, ruḥ cerreg taktabt-nni n Leqran i tesɛiḍ deg uxxam, tin akken yuli uɣebbar. Ah, taktabt-nni n Leqran i yuli uɣebbar, xas ruḥ ddem-itt-id, cerreg-itt. Ha-t-an acu yexdem win akken deg wayeg tɛecqeḍ, deg wayeg ɛecqen warraw-ik, deg wayeg teɛceq tmeṭṭut-ik. Voilà. Acu wagi ur teẓriḍ ara, neɣ xas teẓriḍ tettarraḍ iman-ik tettagiḍ. Ah, kunwi d at unehneh. Teqqarem-as timital ugar, wigaden ssnen kan ad aṭakin, ad aṭakin, wigaden ttaṭakin kan. Ttaṭakin. I Muslim, i Muslim d aṭaki i yettaṭakin neɣ d tidet i d-yeqqar? D acu-t wagi d lɛar? Amek i s-semman Leqbayel i ccɣel-a yecban wagi? Amek i s-semman Leqbayel i ccɣel-agi? Wagi d ayen icemten. Ma yecmet wagi, yecmet Ṛebbi-agi-nwen, yecmet Allah-agi-nwen. Ma yecmet ccɣel-agi, yecmet win i t-ixedmen. Ma yecmet win i t-ixedmen, anwa i t-ixedmen? D Muḥemmed i t-ixedmen. I tura amek? Ad tuɣaleḍ d aqurani, ad tagiḍ Ṣaḥiḥ Muslim, ad tagiḍ Lbuxari. Amek ara teḍru yid-k? Ad tqebleḍ neɣ tugiḍ? D acu-t wagi? C'est quoi ça? Ad tesleḍ a Leɛmara? Aql-i toujours dagi. Amek? أشهد النكاح المتعة اسميس، وبين أنه أبيح ثم نسخ ثم أبيح ثم نسخ. Acu-t Ṛebbi-agi yettbeddilen, ur yeẓri ara anwa ḍerf ay ara yecḍeḥ. Neɣ ur teḍlim ara Ɛica i d as-yennan: والله ما أرى ربك. Muqel, mačči أرى الله. Wallah, teggul-as s Ṛebbi, tenna-yas: والله ما أرى ربك, ttwaliɣ kan Ṛebbi-k ay yettazzal ad ak-d-iqḍu taɣawsa-k. A melmi tebɣiḍ taɣawsa, Ṛebbi-agi-inek ay yettazzal ad ak-tt-id-iqḍu. Ahat, wagi d tameṭṭut-is i d as-t-yennan. Tura mlet-aɣ-d ma yelha cci-agi. Neɣ yecmet yeqbeḥ. Ahan ass-agi tuẓamem. Atan win akken i wen-d-iǧǧan Remḍan-agi tuẓamem ass-agi. Lukan txeddmem akkagi. Wagi ur txeddmem ara, wagi tettsetḥim yis. Ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara, i ḥeqqa nekni d imalikiyen, ha? Di l'Afrique du Nord, nekni d imalikiyen. Lmuweṭṭa, ha? Nekni d ṣṣḥab Lmuweṭṭa. S wagi akk ttzuxxun, s kra n ccix yellan di taddart n Leqbayel, attan tektabt s wacu ttzuxxun ay atmaten. Hat, lmedheb lmaliki, ha? Win i d-yekkren akk nekni d imalikiyen. Rǧut ad nẓer acu yellan di Malik. Imi tettzuxxum s Malik. Aha, san akkagi ali-d Almaliki, sefhem-aɣ-d ccɣel-agi i temɣart-nni n yemma-k. Akkenni ad izad deg-s liman, ad tettẓalla ṣṣbeḥ meddi. Ma yella tettẓalla xemsa, seg ad tefhem ccɣel-agi, ad tuɣal ad tettẓalla 50, am wakken i t-id-yenna Allah tikkelt tamezwarut i Muḥemmed. Tessnem taḥkayt-nni unigusyi? Asmi yuli d asawen, asmi yerkeb taɣyult. Asmi yerkeb taɣyult Muḥemmed, ad awen-d-ḥkuɣ taḥkayt. Asmi yerkeb Muḥemmed taɣyult, yuli s igenni, yuli ar Ṣadrat Lmuntaha, taṣeddart tneggura, taneggarut tneggura. Acu s-yeḍran? Xedmen-as limtiḥan. Xedmen-as ttjarib. Acu n ttjarib i d as-xedmen? Sserban-as-d un verre n ccrab akked un verre uyefki. Akinin, yuɣal ṛṛasul yeḥrec. Au lieu ad iddem lkas-nni n ccrab, Iddem-d lkas-nni uyefki. Ihi, l'acteur. C'est un film Hollywood zeɛma. Yuɣal imi yeddem lkas-nni uyefki, yerbeḥ ttjarib-nni. Ha-tt-an teḥkayt. Yuɣal acu s-yeḍran? Yuɣal qrib yekcem ar s axxam n Ṛebbi. Isem-is amek i s-qqaren? Lbayt Lmeɛmur. Lbayt Lmeɛmur-agi ilaq ad teẓrem ay inselmen, anda akka teṣbeḥ Lkaɛba, Lkaɛba Crifa-agi, anda akka yezdeɣ cciṭan. Cciṭan-agi umi bennun, kul 20 sna as-aménagin axxam, as-beddlen axxam. Yerna yagi awen-d-qqareɣ, tzemrem ad truḥem ad twalim. Ruḥet ar les photos sur Google. Les photos Lkaɛba en 1939. Tella yiwet la photo waqil en 1887, ma mazal cfiɣ. Walit la photo-nni tamezwarut, umbeɛd uɣalet-d ar la photo n 10 snin umbeɛd, umbeɛd uɣalet-d ar la photo n 20 sna, 10 snin, akken, akken arma d 2020, ad twalim axxam n cciṭan, ma yella. À chaque fois ad xedmen, xedmen-as lḥara, xedmen-as akk s ttawil, même cciṭan xedmen-as. Jmaɛ liman n Ṛebbi ma ɣunzan-t. Ur t-ǧǧan ara d cciṭan i yeblaḍen akken i yesɛa. Bnan-as, bnan-as di le social, yeǧhed dinna ɣer-sen di Mekka, armi cciṭan glan yis, fkan-as axxam. Fkan-as axxam, fkan-as ṛṛmel, fkan-as aẓru, s wacu ara t-id-ṛeǧmen medden, iḥemmel ad yettwaṛjem. Smeɣren-as ttawil, xedmen-as les toboggans i yeblaḍen-nni, mačči yeɛni armi yesruḥ ad ten-id-ilqeḍ weḥd-s. Xedmen-as akk ttawil am ubiyar, mi tekcem la boule dagi, ad d-teɣli d tafili ukessar. Yerna asmi yuli Muḥemmed s teɣyult d asawen, iɛedda-d akk fell-asen, mi yewweḍ ugaden akk i t-yessnen, axaṭer nnan-ak Adem, asmi t-ixleq Ṛebbi, asmi i d-iṣubb ar ddunit, imuqel lɛerc akkagi seddaw, acu imerkan seddaw lɛerc? Imerka Muḥemmed afḍal lxaliqin. Imerka Muḥemmed Rasulullah. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah i imerkan seddaw lɛerc. Wagi i iwala Adem. Acu kan asmi yuli ar d asawen, axaṭer zedɣen akk deg yiwen ubatimu. Idris yezdeɣ di rez-de-chaussée, Ibrahim waqil di rez-de-chaussée, netta i ixeddmen, netta d, isem-is amek i s-qqaren akken tura, concierge. Umbeɛd sennig-s yezdeɣ Idris, umbeɛd l'étage-nni, troisième étage d win i t-izedɣen, isem-is win umi qqaren Musa, umbeɛd sennig Musa waqil d win umi qqaren Dawed, umbeɛd sennig Dawed waqil d, isem-is akken, Ɛisa, Yasuɛ. Eh ben, wigad-agi akk d Gabriel i s-ten-iprésenté. Win umi t-iprésenté, ad s-yini: "من هذا؟ من هذا؟" Yerna uqbel ad d-yali, armi yeẓẓul akked-sen. Acu, ma akken i t-yuli Ǧibril, ur cfan ara fell-as. Imir-nni i d-ẓẓulen akkenni, acu ma akken ad ttalin, s yar win uɣur umi sṭuṭfen ad d-iffeɣ ɣer-sen, ad sen-yini: "من هذا؟" Dɣa ad sen-t-iprésenté Ǧibril, yuɣal seg i s-xedmen ttjarib-nni, lkas uyefki d lkas n lexmer, yuɣal Muḥemmed iruḥ ad innfel ar Lbayt Lmeɛmur. Lbayt Lmeɛmur, ad wen-qqareɣ, deg igenni, deg igenwan, yella wexxam, akka tella Lbayt Lmekka-agi, sennig-s, sennig-s akkagi à la verticale, ruḥ, ruḥ, ruḥ deg igenni, di sebɛa ssamawat, ma tɛeddiḍ ṭabaqat, umi semman ṭabaqat, tinna ansi d, d'ailleurs ṭabaqat-agi, syinna i d, amek akken i s-yenna Ɛica, برأها الله من فوق سبع سماوات. Asmi texdem tacmat Ɛica, yuɣal Allah si sebɛa ssamawat i d-yewwi ttbut belli ur tesɛiḍ acu texdem. Alors dinna i yezdeɣ, qrib yenfel Muḥemmed, qrib yekcem ar daxel Lbit Lmeɛmur-nni anda yella Rebbi, yuɣal ijbed-it-id si tayet Gabriel, yenna-yas: "Ur keččem ara ad teddiranjiḍ." Acu, yenna-yas Muḥemmed: "Acu ay ixeddem Rebbi daxel?" Yenna-yas Ǧibril, yenna-yas: "Yeqqar: Ṣebbuḥ, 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 ṣebbuḥ." Ha-t-an acu ixeddem Rebbi du matin au soir daxel n Lbit Lmeɛmur. D aṣebbeḥ kan, à savoir anwa d acu ay yettṣebbiḥ. Yettṣebbiḥ ɣef Rebbi-s neɣ yettṣebbiḥ, à savoir anwa. Nekkni qqaren kan ad tettṣebbiḥeḍ ɣef Rebbi-k, netta k-yeqqar taḥkayt-agi ay atmaten tella, ur yezmir, ur yelli ccix n lǧameɛ i izemren ad tt-yeskiddeb, ur yelli lefqih i izemren ad tt-yeskiddeb, ur yelli. Yerna ad ken-id-smektiɣ, mi akken yuli s teɣyult-nni d asawen, mi akken wwḍen ar Ṣadrat Lmuntaha, ad jmeɛ liman n Rebbi ar tt-yurez. Yurez-itt axaṭer yenwa am akken yella ǧeḥḥa dinna ad d-iɛeddi ad tt-yaker, neɣ à savoir ad tenfel, s anda ara tenfel ur tt-ttafen ara. Akka i tura, akka i tura, yeqqen-itt. Muḥemmed mi yuli yewweḍ d asawen, yeqqen taɣyult-nni. Ad tenwiḍ llan imakaren dinna, neɣ amek i s-qqaren umakaren i Tizi Wezzu. Yugad ad d-iɛeddi, ad s-yawi. Ma tugim ad tamnem ayagi ad awen-d-qqareɣ akkagi, atan tɣemmar dinna deg yexxamen-nwen, xas kkret, ur ttcuḥḥut ara iqerray-nwen, wwtet aqerru-nwen ar lḥiḍ, akkenni ayagi ad d-qqareɣ ad yekcem. Atan wawal ɣur-k a gma Leɛmara. Wagi i d-tenniḍ, gma, d tidet, malheureusement. Ilaq ad nselmen tura, akka d-teqqareḍ, il est temps ad d-tiniḍ tidet. D acu ttkemmilen ad tteffren, ma yella tsetḥaḍ s walbeɛḍ, tsetḥaḍ seg wudem n yiwen, yewwi-k llzem-is, axaṭer, bon, Muḥemmed, ur tezmireḍ ara ad tsetḥiḍ si llzem-is tura. C'est, dayen, c'est l'ère de la dénonciation. Mačči kan dénonciation. D lweqt anda medden ilaq ad ffɣen si tugdi. D acu k-icekkben inselmen akka? Nella yakk zik d inselmen, nettagad akk, ur nezmir yakk ad nini, nugad deɛwessu, nugad timenɣiwt, nugad ad ɣ-tɣunzu taddart, ad ɣ-teffɣen si taddart. Ayɣer? Axaṭer nutni ṭṭfen ttufiq. Nniɣ-awen déjà a Leqbayel, parce que ma ad ffɣen medden ad xedmen rreḥba di tejmaɛt, ad frun kra, ad ruḥen ad bdun ad ddren tilawin, atan tin truḥ ad d-tagem, tdexxel s ssaɛa n tal tal, atan tin ad truḥ. Sachant que ccix di lǧameɛ i yettkellixen, i yettɛerrin fi lɛerc-nsent, ɣef nnif-nsent, ara iruḥen ad t-yejjuji. Muḥemmed, acu xeddmen ccix lǧameɛ tura? D ayen akken i yexdem Muḥemmed zik, ur ttagaden ara, ɣilen sɛan la même autorité am akken i tt-yesɛa Muḥemmed zik. Yekfa lfilm-is 14 n lqern-ayagi, 14 n lqern, tura tekfa la cartouche n teslemt. D taneggarut-is. Ur ttagadet ara lɣaci ad d-inin ṣṣeḥ. Yerna inselmen-agi, je ne sais pas d acu ara ttraǧun. Ruḥet-d a sidi. Ad ken-ttḥellilen medden d aḥellel. Tura nuɣal d aḥellel. Tura nuɣal d aḥellel, ad ken-ttḥellilen bac ad d-talim, ad tnigusyem. Atan, mačči kan ala nekkni, acḥal ara sen-yettawin. Argaz yenɣa, il est temps ad yettwajuji. Tfehmeḍ? Il est temps ad yettwajuji. Soit la loi, je ne sais pas quoi. Xerṣum déjà tura, la loi de la conscience. Les tribunaux, wayen bḥal lmut. Mais argaz-agi-nni mazal ad tettkemmilem s la même méthode. Mazal Iqbayliyen ad ttalim ar les lives, nekkini umneɣ s nniya. Ça n'existe pas, nniya. Même asmi ara temḍi, ma tettamneḍ s wannect-agi, Rebbi i k-iḥaseb. رفع القلم, atan wa رفع القلم. رفع القلم, zni teqqar s taɛrabt, ɣef win yedrewcen. Win ur nesɛi ara akk les capacités mentales-ines. Keččini ay ineslem, ma d surtout wigad iwala, keččini ɣer la, umneɣ d ayagi ssneɣ, d ayagi imlan, ay gma umneɣ kan s lmut s tudert, c'est faux. Ddin, c'est personnel, c'est faux. Ddin mačči personnel. D la foi i personnel. C'est faux, ddin mačči personnel. Imposer ɣef lɣaci. Imposer. Daxel Leqran i yettwakteb, لا يقبل أي دين عند الله إلا الإسلام. Daxel Leqran i yettwakteb, ula d yettwaqbel ḥaca tineslemt. Mbeɛd i d-yerra c'est personnel. Daxel Leqran, Muḥemmed i s-yennan, nekk ttwaceggɛeɣ-d ad nɣeɣ. Ruḥet, yerna bientôt ad nehder, ma akka ad xedmeɣ i waltem, ad nehder ɣef lǧihad-agi daxel n teslemt. Ad teẓrem argaz-agi, amek i sen-yenna Rebbi, anwa Rebbi ad k-yini, uɣeɣ-ken-id kenwi ay inselmen, uɣeɣ idrimen-nwen, rniɣ les biens-nwen akked kenwi. Lukan truḥem ad txedmem lǧihad, لقد اشترى الله, et cetera, من أموالهم المؤمنين, et cetera. Donc, vous êtes même pas libre, vous êtes même, ur tesɛim ara même pas la liberté ad textarem. Après, ur d-ttalli ara ay d-, nniya, neɣ nekkini umneɣ akkagi, nnan akkagi i d-ḥkan. Xdem aqerruy-ik, sexdem aqerruy-ik. Ulac din akka, ay wasmi ara tenṭim, ad tenṭim, akka, ḥaseb akka, ḍreg akka, ay wasmi ara tenṭim akka. Ass-a, akka, akka i d-tenna, umneɣ kan akka. Ruḥ ihi ɣer wigad yettḥasaben, yekkaten ɣef iceḥkulen, ur ttmeɛɛiken s tmesxira-agi, mais acu ssexdamen da? D ṣṣuret n lkursi-nni-nwen, d ṣṣuret n nnamel-nni-nwen i ssexdamen. Ad d-ddmeɣ yella wasmi yezmer. Yella wasmi twalam lḥal, c'est la Bible. Neɣ s les versets n la règle mathématique n Einstein. Leqran leḥruz twarut Leqran. Umbeɛd ad truḥem, yiwet akken cfiɣ, malheureusement. Ad tt-id-iniɣ akka tura. Llan tameqqrant-nni-nsen. Meẓẓiɣ imir-nni. Asmi d-uɣalen ikerri, teqqen-it s anda? Teqqen-it ar zdat tewwurt n texxamt n yemma. Umbeɛd ikerri-nni, iruḥ iḍall ar texxamt n yemma, iwala iman-is sufella ar l'armoire, iwala iman-is ar lmiri-nni, yekcem deg-s, ifelleq-as i yemma l'armoire-ines. Iɣil d ikerri-nni i iwala. D netta, akken ur d-teḍra tura inselmen. Ad tettmecčam, ad tettrum, ad tneqqem wigad ixeddmen ssḥur, wigad ixeddmen iceḥkulen. S wacu ttwuran, am win yekkaten ṣṣifa-s, am win yekkaten iman-is. S wacu ttwuran medden wigad-nni? Uran-ten s leḥruz n Leqran, s les versets coraniques. S wacu ttekksen medden dderya, ma twalim akken di tmurt, mačči kan di tmurt, yakk timura n taɛrabt. I ttekksen-tent s les versets n Leqran, ad d-yas wass, daɣen ad nxemmem ntabaɛ f annect-agi, ad nehḍer f annect-a, ad twalim belli d ṣṣeḥ. Ad tekkatem wigad ixeddmen ssḥur neɣ tilawin ixeddmen iceḥkulen, ad iruḥ ccix lǧameɛ, ad tt-ireqqu, ad tt-ikkat. Ana ɛawed-id am ikerri-nni yewten ikerri-nni n lemri. Kif kif. Ad d-terfed aqjun, ad tt-terr lemri, ad yesseglaf niɣ aqjun nniḍen. Kif kif, akken ur teḍra inselmen. Nekkini d nniya, ur ḥemmleɣ ara wigad ixeddmen iceḥkulen, ur ḥemmleɣ ara wigad ixeddmen, kif kif. D le livre-nni i ssexdamen. Kif kif-iken. Muḥemmed yexdem, yexdem, iman netta ini-as yettwaseḥḥer di ddunit-is. Anwa nnbi i yettwaseḥḥren? Leɛmer i walaɣ nnbi yettwaseḥḥren. Wigad-nni akk ay ɣriɣ avant, leɛmer i ten-walaɣ ttwaseḥḥren. Déjà, yettamen s iceḥkulen. Yedderwec Muḥemmed di lweqt-nni, c'était un dépressif. Ixef ɣran tagi, iruḥ ad iḍegger iman-is deg udrar ɛlayen. Ad tafeḍ iman-is iceggeɛ tabrat i waɛraben teḥdayin ur d-teqbil ara, iḍan-tt. Lamara, Lamara. Oui. Ton micro, il est bien branché parce que ta voix, elle est un petit peu feutrée. Axir tura? Akkagi, c'est mieux, oui. Peut-être tu tesqerbḍ aṭas iman-ik ar micro. Rriɣ le haut-parleur, effectivement. Ah, akkagi, c'est mieux parce que akkagi, c'est mieux. Akkagi axir. D'accord. Donc, ur ẓriɣ ad kemmleɣ neɣ ad ḥebseɣ. Oui, oui, vas-y, kfu-d awal-ik, oui. Donc, d annect-agi i wen-d-qqareɣ ay inselmen. Amek ara teṭṭfem, amek ara teṭṭfem ma twalam Ben Laden kif kif, yesɛa les mêmes règles que Muḥemmed? Nniɣ-awen-t-id déjà. Les mêmes règles i yesɛa, yerra iman-is yezzenzu kulli ayen yesɛa, iruḥ si l'Arabie Saoudite, iferq akk, ttzuxxun s yes inselmen tagi. Iferq akk kulli ayen yesɛa, yefka-t akk kulli i imeɣban. Acu yexdem? Iruḥ yekcem di lǧihad. Iruḥ ad yettǧahad ɣef sabilillah-nni-ines. Akken i teḍra d Muḥemmed. Yerra iman-is yefka yakk i medden, yefka i imeɣban tunṭicin, yefka, ur yefka ara i medden tunṭicin. Yettwakteb daxel Leqran-nni s uqemmuc Muḥemmed i d-yeffeɣ: إن الله اشترى المؤمنين بأموالهم وأنفسهم لكي يجاهدوا في سبيل الله. Ṛebbi, Allah, yuɣ-d inselmen s yidrimen-nsen, s lǧetta-nsen, s les mobiliers-nsen, i wakken ad ǧahden, ad xedmen lǧihad fi sabilillah. Ḥader anda i d-teqqarem awal-agi lǧihad, ah non, zeɛma akkenni, ad truḥeḍ ad tewteḍ win ara k-id-yewten. D lekdeb. Yettwakteb daxel Leqran: يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Yenna-yas a nnbi, incite, l'incitation. Twalam l'incitation di la loi-nneɣ n tura neɣ même di la loi n zik, elle est punie. Yenna-yas Ṛebbi n Muḥemmed a nnbi, ruḥ smerkec inselmen ad kkren ad nɣen. حتى يقتلون ويقتلون, i yettwakteb. Ad nɣen yerna ad ttwanɣen. Twalam? Pendant akken i yettceggiɛ inselmen ad xedmen lɣazawat, netta yetteffer diɣen, pourtant yedda, acḥal lɣazawat ɣur-i, acḥal yefka les ordres, yenɣa imeččaw iwet. Pendant iman-i netta ɣef iman-is, ay yettceggiɛ arrac n 12 n sna, n 11 n sna, ad ttramasin leflac di lqaɛa, pendant netta yeggan akked Ɛica. Argaz yeɛrec ɣef tmeṭṭut n 9 snin. Lɣaci, 54 ans, 54 sna di leɛmer-is. Ddmet-iyi tura, bnadem d aɛeqli n taddart, neɣ je ne sais pas, d kan akka normal, ara iruḥen kan ɣef albaɛḍ n teḥdayin di taddart, 54 ans di leɛmer-is, ar teqcict n 9 snin. Cukkeɣ, j'imagine acu ara s-txedmem, hein? J'imagine. Iba wagi ixdem-itt Muḥemmed. D acu tettraǧum? Kan k-yenna Lwennas, iɛawen i win iqennan-is iɛemmed neɣ yettekka. Il est temps, ad t-id-iniɣ, ur s-ttaggadet ara, dans les réseaux sociaux, alit-d. Il est temps, atan ad ttalin isem-is, nettwali di les groupes heddren, Muḥemmed Lamin, Muḥemmed d gentil, Muḥemmed, il y avait rien de gentil deg-s. Ireggem am medden merra. Yenɣa. Yenɣa, nif-it, déjà, nekkni nif-it, akkagi leɛmer nenɣi di ddunit-nneɣ. Netta yenɣa. Leɛmer i d-nefka des ordres i walbeɛḍ iruḥen ad yenɣ. Netta yexdem-it. Leɛmer i nkellex tiḥdaft ḥdayen yesɛan 9 snin, netta yexdem-it. Yenɣa arrac d imecṭaḥ, netta nekkni ur tt-nxeddem ara, netta yexdem-it. Twalam s wacḥal i tifem ay inselmen, déjà tifem-t. Donc, acu n-ilaqen tura, berrut-as i les règles n Muḥemmed. Ur ttaggadet ara, ur sɛiɣ d acu ara ken-yaɣen, ur kent-ttawi, ur d-ɣli fell-awen ddeɛwessu akken i wen-d-iqqar, ur wen-gezzmen aqerru, ur ttaggadet ara. Kemmlet ad tdénoncim, ad twalim, mačči d nekk i t-id-yennan, c'est des experts, les religions et tout ça, ma ihwa-yawen, ruḥet ad tafem sur YouTube partout, Muḥ, tineslemt d la dernière cartouche-ines. Ḥeḍreɣ akka des conférences, yerna ttekkin yinselmen-nsen. Amnet-iyi. Je veux pas le dire, mais tant pis. Ḥeḍreɣ des conférences anda ttekkin, Ṭariq Ramaḍan i swayes ttzuxxun, ruḥeɣ nekkini ḥeḍreɣ la conférence-ines di Charleroi en Belgique. Yeẓra belli d taneggarut n tneslemt. Tekfa, tekfa tneslemt dayen, lqern-is aneggaru. Ɣef wannect-agi i d-yeffeɣ leɛqel tura les activistes-nni, ad leḥḥun ad xeddmen sur les réseaux sociaux. Ẓran dayen yekfa, faqen-asen, d win umi s-qqaren warrac. Dayen kkret-in faqen-ak warrac. C'est fini. Ur zmireɣ ad tḍebqeḍ Leqran di le siècle-nneɣ, am akken i s-nniɣ i Ṭariq Ramaḍan-nni, yegzem-iyi awal en plein direct, les télévisions dinna kullec, yegzem-iyi awal yerna yerfa. Nniɣ-as ma ulac uɣilif ɣriɣ-as-d le verset-nni n Leqran di surat Nnisa, le verset 34, amek akken i d-qqareḍ laya s teqbaylit? Inan. Inan. Inan, inan wis 34, ibeddel wudem-is, iruḥ-d, yexdem akka s ufus-is i winna, mazal yettṛujistra, ad tafeḍ la vidéo-nni, bac yegzem amikru ad yekkes. Di le verset-nni, inan-nni yettwakteb, ilaq ad tewteḍ tameṭṭut. D acu i d-yufa d tasebba? Ayen akk yebda-tt-id tadriǧiyan, c'est-à-dire étape par étape. Bdut hedṛet-as-d, ḥellet-tt, meslayet-as-d, umbeɛd ma ugint ad aɣ-d-taɣ awal, wwtet-tt. C'est écrit comme ça. Ay inselmen, tekkatem tilawin-nwen. Tekkatem tilawin-nwen. Ayɣer? Axaṭer d Muḥemmed i ken-id-yurdunin. Anu ma argaz ara yefden afettuḥ-is ɣef tmeṭṭut, c'est que mačči d argaz, ça veut dire, ayɣer la loi tettprotège arrac imecṭaḥ akked tlawin? Qqaren-ak c'est des êtres faibles dans un sens physique, hein. Alamara. Tekkatem tilawin-nwen. Oui. Alamara. Nekk tura bɣiɣ ad fehmeɣ. Lḥadit-agi ṣṣaḥiḥ i yellan di lmedheb-nneɣ, lmedheb lmaliki, wagi nneɣ, wagi nneɣ, wagi mačči nsen, lmaliki nneɣ. Sefhem-iyi-d, ma teɣriḍ kečč taɛrabt, ad k-yeqqar عن بومتيت، عن عبد الله بن أبي بكر بن حزام، عن عمارة بنت عبد الرحمن، عن تيت بوم، عن عائشة زوج النبي. Ha, wi d-yennan? D tameṭṭut n Muḥemmed i d-yennan, mačči d nekk neɣ d kečč i d-yennan. Ɛica i d-yennan. Acu d-tenna? Ad k-teqqar: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضاعات معلومات يحرمن. Ɛica a tenna-k, yella di Leqran, di Leqran, asmi d-iṣubb Leqran, tṣubb-d, iṣubb-d yinan, neɣ laya, neɣ le verset, deg wayeg i d-yura, Ṛebbi yenna-d, tameṭṭut, i wakken ad tuɣal d weltma-s n wergaz s twaṭḍa, ilaq ad tsuṭṭeḍ 10 iberdan. Yuɣal Ṛebbi yendem deg wawal-is, yuɣal inessex-it s xemsa kan. Ikkes 10-nni, yerra-d xemsa. Wagi umi qqaren nnasex. Inessex-it s xemsa. Yuɣal acu d-tenna Ɛica? Tenna-d: فتوفي رسول الله، فتوفى رسول الله، yemmut Rasulullah, netta yella yeqqar Leqran, s xemsa n rriḍaɛat-agi. Yeqqar-d Leqran, Leqran-nni i d-yeqqar, yettader-d xemsa rriḍaɛat-agi. Atah, di Leqran. Belli di Leqran ilaq ad tili l'aya-agi, axaṭer tagi, inan-agi n 10 ttwanesxent s tagi n xemsa. Acu kan, ay atmaten, ass-agi di Leqran ulac tagi. D wagi ay d ugur. I tura Leqran-agi yettwaḥerref neɣ ur yettwaḥerref ara? Anda tella l'aya-agi ass-agi di Leqran? Ma yella ur yettwaḥerref ara, فتوفى رسول الله وهو فيما يقرأ من القرآن. Anda tella l'aya-agi? I tura Leqran yettwaḥerref neɣ ur yettwaḥerref ara? Yerna ma wagi, mačči siwa wagi t-id-yennan, nnan-t-id akk. Mačči siwa wagi nneɣ, wagi nneɣ, ata, wagi nneɣ, ttzuxxut yis lmedheb lmaliki, xas ttzuxxut s yiɛefsawen yis, axaṭer nneɣ, nneɣ wagi, wagi nneɣ, wagi nzux yis. Asefhem-as i temɣart-nni n yemma-k akka ad izad deg Sliman. Akka ad teẓra 50 iberdan di nnhar, am akken i d-iweṣṣa Rebbi tikkelt tamezwarut. Qu'est-ce que t'en penses a Leɛmara, acu tettxemmim di ccɣel-agi? Tura wagi i k-yeqqaren ur yettwaḥerref ara, yettwaḥerref neɣ ur yettwaḥerref ara? Atan tameṭṭut n Muḥemmed, tameṭṭut n Muḥemmed ad k-teqqar yella ccɣel-agi, Muḥemmed di tudert-is yeqqar-d di Leqran xemsa twaṭḍiwin. Tura nekni, d acu-t ccɣel-agi tamezwarut? D acu-t Rebbi-agi ay yettbeddilen, ur yeẓri ara anwa aḍarf ay ara yecḍeḥ? Yiwet tikkelt 10, yiwet tikkelt xemsa. Ad d-rnuɣ kan ay atmaten neɣ a tiyessetmatin, melmi i tseɛɛu ayefki tfunast ur nuriw ara? Ma yella tfunast yesɛan ayefki nettat ur turiw ara, ad naf tameṭṭut yesɛan ayefki xas ma yella ur turiw ara. Anwa wawal ɣur-k a gma? Ça n'existe pas, c'est un pervers. Nniɣ-awen-t-id, en principe, ma cfiɣ bien, waḥed akka 175 yinan i iruḥen. Ur d-banen ara. 175 n yinan, 175 versets daxel Leqran i iḍaɛen. Leqran, tout le monde, même ama d Lmaliki, ama d Limam Malik, ẓran yakk yettuḥerref. Ẓran yakk c'est une philosophie. Kul yiwen yerna-yas-d une sauce daxel i s-iɛeǧben, i yeffɣen fell-as. Iyen, axaṭer Muḥemmed si zik akka i yettarranji, c'était un homme stratagère. Yesɛa une stratégie bac ad k-yaɣ, ad yaɣ la conscience-inek, ad yesɛeddi ayen tebɣiḍ. D ayagi i yexdem Muḥemmed. Anda llant ṣṣurat-agi, anda llant layat-agi, yinan-agi? Ruḥen. Leqran yettuḥerref, nɛawed ruḥet ɣer le musée de Louvre di Fransa, deg tella la pyramide, ad twalim Leqran-nni n ṣṣeḥ n yimir-nni, win mi qqaren ṣṣeḥ, dans un sens n ṣṣeḥ, win akken ketben, ketb, wwet kan. Waḥed lmitra i yesɛa, lmitra d nnefṣ, di lqedd-is. Aṭas n ṣṣurat, acimi ttmecčawen ass-agi-nni iciɛiyen akked isunniyen? Ur ḥemmlen ara Ɛica, axaṭer déjà Ɛica teqqar-d ṣṣeḥ. Yelha mi tt-id-tekcaf akkenni. Argaz ak-yeqqar tameṭṭut ur nuriw ara tezmer ad tesɛu ayefki. Teẓram amek i yettdéclenche uyefki scientifiquement, ay inselmen, neɣ ur teẓrim ara? Hein? Ur ẓran ara. Twalaḍ tura, ur teẓrim ara amek i yettdéclenche uyefki? Ur ẓran ara, ur ẓran ara. Nwan si tgucrar i d-yettali. Tehder-d umayen-agi f le thème-agi. Twalam amek c'est, voilà, yehder-d déjà f le thème-agi bien avant. Amek tameṭṭut ur nerfid ara, ur nerba ara, ad truḥ ad tesɛu ayefki. Yerna nnasikh walmansux-agi ssexdamen-t inselmen daymen. À chaque fois ssexdamen-t. Nnasikh-agi-nni, Rebbi n Muḥemmed, ma iwala ur teffiɣ ara fell-as, ma ur yeffiɣ ara fell-as yinan-nni, ad s-iɛawed wayeḍ. Est-ce que Rebbi, twalam akken Rebbi Muḥemmed ur yettxemmim ara, neɣ yettagad Muḥemmed? Non, dagi ad d-nini kan direct belli d le livre i yekteb Muḥemmed, netta akked ixeddamen-is, iqeddacen-is, yessexdam-it akken i yebɣa imir-nni. C'est tout. Tameṭṭut ad d-yarew, tameṭṭut ur d-nettarew ara, ikeččem akk di lecɣal-agi, ikeččem akk. Yerna acu i neqqar, ma akken i inselmen, ah, c'est scientifique. Twalaḍ, yenna-t-id uqbel acḥal ayagi. Yenna-t-id uqbel acḥal ayagi. Anda llan yinan-nni n rriḍaɛat lkabir? Yaxi, tečča-tent yečča-ten ikerri, neɣ d acu i twala? Taɣaṭ, taɣaṭ ayen yečča. Tečča-ten taɣaṭ, ddajin, i s-iqqar s taɛrabt. Ix tečča-ten taɣaṭ. Amek ass-agi ay ttpubliyem di les réseaux sociaux, yerɣa yiwen uxxam di Lhend, kullec yerɣa, yeqqim-d Leqran-nni ur yerɣa ara. Ihi. Walit amek i ken-ttkellixen s les images a lɣaci. Amek ara yi-d-tinim ass-agi-nni yiwet n tzizwat truḥ tečča kullec, teǧǧa kan un verset-nni n Allah, teǧǧa kan innan anda akken yella Allah. Wala amek i ken-ttkellixen. I tqelwact-nni yeččan ṣṣura kamel. Acu i s-ixdem tili tura tin anda tella? Truḥ ɣer tmes neɣ tedder? Acu i yeḍran? Ulac lḥukm ɣef tqelwact-nni yeččan inan. Acimi Ḥafṣ ur tt-ḥemmlen ara inselmen? Qqaren-ak 11 tlawin, tis 12 d turnin kan i tt-id-rennun, ur tt-ḥemmlen ara. Parce que Ḥafṣa tesserɣ, ruḥet qelbet. Même di laḥadit, anda c'est correct, ṣaḥiḥ, en plus authentique, yenna-yas Ḥafṣa tesserɣ les versets coraniques. Mačči akka i t-id-yennan. Ma d aql-iken deg ccix lǧameɛ tettḥessisem, ama d Bouizri, ama d je ne sais pas qui, init-asen di lɣaci belli Ḥefṣa yettwura tesserɣ inan n Leqran. Yernu ulac ma tesserɣeḍ lḥeǧǧa, c'est sans trace. Anda llan ihi yinan? Sani ruḥen? Ah, d Leqran n Imam, n Ɛli ben, n Ɛutman ben Ɛeffan i tesɛam. Ur tesɛam ara Leqran n ṣṣeḥ-nni dans un sens anda akken llant ɣef rriḍaɛat lkabir, anda yella ɣef lqatl et tout. Ihi, ass-agi-nni, je demande i yinselmen, c'est pas la peine, ur tezmirem ara ad txedmem la mise à jour i Leqran. D acu-agi i ken-yempêchin tura, ur teẓrim ara sani ara terrem. Ur txeddmem ara la mise à jour. Yenna-ak ṣaliḥ fi kulli makan wa zaman, eh ben, ass-agi-nni pratiquer-it akk ayen akken ixeddem Muḥemmed zik. Ruḥet aɣet akk tiḥdayin n 9 snin, ruḥet akk gezmet iqerra, gezmet ifassen, ur d-qqaret ara c'est faux. Leqran ulac, melmi ara teẓrem, melmi ara d-terrem s lexbar, aql-iken ad tettdéfendim lekdeb. Yerna akka kan nkemmel alamma d asma, soit ad terrem aḍar, soit ad tkemmlem deg wayen tellam. Ad ɣ-teblokim partout, neɣ je sais pas acu tebɣam ad txedmem. Akka kan nkemmel. Leqran yerra-ken, yerra-ken, yessufeɣ-iken i lmendif. Akka kan iga zik-nni, yerra-yaɣ nekreh akk medden. Yerna Leqran yehwa-yawen kan. Ṣṣbeḥ meddi, ad truḥeḍ ad teɣreḍ 60 ḥizb neɣ acḥal ara teɣreḍ, ad d-tafeḍ iman-ik ad tettlaqabeḍ uɛdayen, akked lmucrikin, akked lkuffar. Acḥal? Acḥal di ddunit i nesɛa imelyaren? Tesɛa, neɣ ala? Il y a 9 milliards de gens sur Terre. Maximum, sebɛa, tesɛa. Imagine acḥal n yinselmen i yellan di lqaɛa. Qqaren-ak amelyar d nnefṣ, c'est faux. Ulac amelyar d nnefṣ. Ur tewwiḍem ara même pas amelyar. Axaṭer amek tettuɣalem d inselmen, nniɣ-t-id déjà, tdeggirem medden ad zewǧen akked tlawin-nwen, tout le monde yeẓra-tt tagi, yefka-as yiwen tameṭṭut, yefka-yak kullec. Ad sen-fken tilawin-nsen, axaṭer lukan ay gawa, ur ẓrin ara yella lbut deg-s, jamais s-tgen ad zewǧent yid-s. Wali ɣer tilawin tinselmin amek i kent-yessexdam Muḥemmed, am les marionnettes. Ur tezmiremt ara ad tzewǧemt d win tḥemmlemt, xas ma yella temḥemmalem di sin, ilaq ad yuɣal d ineslem, ma mačči d ineslem i yella. Wali amek anda tella la liberté-nkent, anda tzemremt ad yi-d-teqqaremt, nekkenti nous sommes libres di l'islam, nexdem ayen i ɣ-yehwan. C'est faux. Tinselmin ur txeddmemt ara ayen i kent-yehwan. Même pas di leḥmala ur tesɛimt ara le droit ad tḥemmlemt. Ilaq win ad yuɣal d ineslem bac kan taɣemt. Ça veut dire di ddunit ulac amelyar n nnefṣ deg inselmen, c'est faux. Ma melyar, ma sin imelyaren i yellan, matalan mazal encore sebɛa ar deffir. Twalaḍ acḥal ad tkerhem medden? Amelyar n medden yekreh 8 imelyaren. D lkuffar, d iqjan, d iɣyal, d lxanazir, d lqirada, et cetera, et cetera, et cetera. Amelyar n medden ay yeslaqab 7 imelyaren nniḍen. Ur tesɛim ara, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ d aḥbib n walbeɛḍ ma tiliḍ d ineslem. Ma yella ur tettuẓum ara, amek i s-teqqarem i medden respecter, qadret-aɣ axaṭer nettuẓum? Est-ce que pendant 11 n wagguren, ma akken tsetteḍ s tuffra, tettɛemmireḍ takerciwt-ik, est-ce que tettwaliḍ imelluẓa? Est-ce que tettwaliḍ imeɣban? Jamais. Ihi ameɣbun-nni 11 n wagguren n leɛmer-ik yenna, qader-iyi ur ttuẓumeɣ ara, efk-iyi-d ciṭ. Kečč ad d-yaweḍ yiwen waggur, ad tettuɣeḍ ɣef medden, ad sen-teqqareḍ qadret-iyi. Parce que lluẓeɣ ur ččiɣ ara. Aha tura, Hatran, pendant 11, yerna ur ttzuxxut ara s Remḍan-agi, bac akken ad ḥulfuɣ i yimaɣban, wala amek i ten-ttkellix ccix lǧameɛ, wala amek Buzri d terbaɛt-is, akked Ǧuhri, wala ma awen-ttɛeddayen s lehdur-nni izeddigen, imelḥen, et cetera. Teẓram amek s-qqaren a medden la pédagogie, ɣran la pédagogie, ils étaient formés pour annect-nni. Ma nekkini ttwaformiɣ-d akkenni. Tfehmem? Il y a des moments anda tessaliḍ ṣṣut-ik, il y a des moments anda tṣubbeḍ, c'est du théâtre akk annect-nni. Nniɣ-awen-t-id déjà. Remḍan-agi d lekdeb. D lekdeb. Ad ken-deggren ad tuẓumem bac akken ad tkecmem ar lǧennet, et cetera. Ça n'existe pas. Même di ddiyana, Zarudict-nni ttuẓumen medden imir-nni. Même ar imasiḥiyen yella ttuẓumen medden. Même ar udayen ttuẓumen medden. D acu d-yewwi Muḥemmed d ajdid? Di Remḍan ad tuɣalem akk ad treffum, ad tesmecčawem d medden. Aql-aɣ dagi, même di l'Europe, kulci iɣelleq ɣef laǧal-nwen. La journée, kulci iɣelleq. Ihi, d acu-t Ṛebbi-agi tura, d acu-t Ṛebbi i yettbusin medden, ad uɣalen d iɛdawen n medden nniḍen? Ur ttaɣet ara awal-nsen, ad wen-ttɛeddayen lehdur, obligé, di Remḍan ad tḥulfuḍ i yimeɣban, amek ur tetten ara taɛebbuḍt-nsen. Ihi, nekkini ad wen-d-iniɣ, ama d kečč a Buyzri, ama d keččini a Ǧuhri, yyaw ar dagi à l'Europe, quand il va faire moins 12 degrés, hein, ma la température ad tṣubb moins 12, ruḥ ad teṭṭsem di berra pendant un mois. Ruḥ ad teṭṭsem di berra aggur, akken ad tḥulfum amek les SDF ttḥulfun. Yak ula d winna d Remḍan, neɣ ala? Ula d widak d imeɣban. Ihi ruḥ ṭṭes di berra pendant aggur, ma yekkat wedfel, ageffur et tout, moins 12 degrés, ad nwali ma teṣḥ txedmem Remḍan neɣ ala. Ad qqimen akk icenfiren-nsen d iwraɣen, udmawen-nsen d iwraɣen, tameṭṭut ma terra leɛṭer ur ilaq ara, ma terra ad tqeɛɛed iman-is ur ilaq ara. Ḥaca ad tafem ḥaca ur ilaq ara, ur ilaq ara. D acu ilaq ara-agi ansi d-yekka? Yekka-d si Muḥemmed. Muḥemmed yetbeɛ-it Limam Lmaliki, tebɛen-t akk wiyaḍ nniḍen. Ass-agi inselmen, aql-iken-id s ṣṣrima. Vous êtes pas libre. S ṣṣrima ala tleḥḥum. Ṣṣrima-nni isem-is tineslemt. Lmadahib-agi akk tettabaɛem, ad ken-ttkellixen. Akit-d, akit-d, ur ten-ttagadet ara. Ur tesɛiḍ d acu ara ken-yaɣen, ur tesɛiḍ d acu ara wen-xedmen. Init-d, ɣer surtout ɣret. Ur ttkunṭuntit ara s leqraya. Ruḥ tura in-as i walbeɛḍ deg inselmen, nekkini j'aimerais bien dalil, j'aimerais bien dalil. Awen-d nsufeɣ les erreurs grammaticales, les erreurs sur lexique. Acḥal axṭa nnaḥawiya ṣṣarfiya ara d-yalin daxel Leqran? Ilaq ad dalil awen-d-yini belli llant les erreurs grammaticales daxel Leqran. Ilaq ad dalil awen-d-yini llant les erreurs scientifiques daxel Leqran. Ilaq ad dalil awen-d-yini llant les erreurs aussi, la biologie. Kullec aṭas, aṭas. Ayen ur n-thedder, ayen i sen-tettakkem tameẓẓuɣt, ad sen-tettḥessisem i lɣaci, mačči lɣaci, i ccix n lǧameɛ i yettkellixen fell-awen. Nitni le but-nsen ad txellṣem aggur-nsen. D ayagi. Le but n waɛraben, mačči kan d aɛraben, nniɣ-awen-t-id. S kra n win yettdafaɛen ɣef lislam, nniɣ-awen-d am ikerri-nni i yettdafaɛen ɣef wass n lɛid tameqqrant ad tezlul. Akken i wen-teḍra tura. Nekk walaɣ ara gma, ẓriɣ belli Imaziɣen Iqbayliyen d ilelliyen, ur ḥemmlen ara ddel. Ur ḥemmlen ara ddel. Ur ttalit ara ɣer live am comme la dernière fois mi sliɣ i win, nekk a gma d ayagi kan i ssneɣ, asmi sken-agi i sexdamen-t inselmen. D ayagi kan i yi-yemlan, umneɣ belli Rasulullah, Rasulullah. Teẓram ɣef wacu steɛṛfen ara yis Yihudayen, wala Imasiḥiyen neɣ ala? Ur d-qqareɣ ara les bouddhistes neɣ les hindouistes, axaṭer iman ula ḥedd-iten. L'hindouisme, si, yella uqbel, même tamasiḥit-agi uqbel tout. Sauf le bouddhisme. Après Bouddha i d-iffeɣ. Ur ttamnen ara s yis, ur steɛṛfen ara s yis. Mačči d akaṛuh akken ur d-qqar ccix lǧameɛ, Lyahud kerhen Ṛṛasul, les chrétiens kerhen Ṛṛasul, ur cliɛen ara yakk deg-s. Déjà, di lweqt-nni, ma tṛumarki, il avait affaire ar ahl Qurayc, u en même temps, ineqq imasiḥiyen udayen, yerna Qurayc-nni n yimir-nni. Atan acu ixeddem Muḥemmed. Yenɣa. Ad tḍefreḍ argaz neɣ tameṭṭut, ad tḍefreḍ argaz, albaɛḍ yenɣa. Mačči yiwen lɛebd i yenɣa par erreur. Umbeɛd ay d-asen, ad smiskinen, ah, wah, win yenɣan nnefs, nesla-as daɣen i Ǧuher yenna-t-id récemment. Win yenɣan nnefs بغير حق, am akken yenɣa l'humanité. Lɣaci, teẓram ansi d-yewwi le verset-agi? Ad wen-t-id-fkeɣ, ma ur, si la Bible i t-id-yewwi, من قتل نفسا بغير حق كأنه قتل, am akken yenɣa yakk l'humanité. C'est un verset biblique. Daxel la Bible, di l'Ancien Testament, d-yuker le verset-agi, yerra-t i yiman-is. Amek ara d-tiniḍ awal-agi-nni, kečč tneqqeḍ, keččini tefkiḍ des ordres i tmenɣiwt? بغير حق. D acu lḥeqq tesɛiḍ ad tekkseḍ tudert i umdan? Ala win akken i s-tt-id-yefkan ad s-tt-yekksen. Wagi c'est la Bible i t-id-yuker. Le verset-nni s-wayes i ken-ssexlaɛ le commando costaud, et cetera. C'est la Bible i t-id-yuker. Daxel Ézéchiel, le verset, chapitre 47, le verset 8 i t-id-yeddem. Aman-nni ḥlawen, zeddigen, ad qqimen toujours zeddigit, mi ara kecmen ar daxel n lebḥer. D acu i d-yewwi Leqran d ajdid? D acu i d-yewwi Leqran d ajdid? À part neɣ, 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 neɣ. Nekk i ttwehhimeɣ di ṣṣuḥaba-nni i tt-yettabaɛen imir-nni, wigad-nni akk, les foules-nni i s-yettḥessisen. I ttwehhimeɣ amek ur sɛin ara lǧehd, lkuraj, ad s-inin, oui, ansa akka d-tawiḍ akk annect-agi? Amek akka ara ɣer gma yellan d lɛebd? Umeɛna, mi d-isedda في سبيل الله ورسوله, tḥeṭṭiḍ belli aql-ik tu es condamné, tu es obligé ad tenɣeḍ. Muḥemmed d aqettal. Rret-d s lexber, aql-iken ad tettabaɛem win itteddun d uqettal, d aqettal. Ma truḥem ar lǧameɛ, xas akka kini ur ttaggadet ara, neɣ ur teẓra belli la ttḥessisem akka di les lives. Leɛmara. Lkuraj i ixuṣṣen. Oui. Acu tenniḍ di lḥadit ṣṣaḥiḥ-agi? Ur ttwaliɣ ara. De l'autorisation d'avoir des rapports sexuels avec les captives après la période d'attente, même si elle est mariée, son statut de captive annule son mariage. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت يمينكم، إيمانكم. Ha-t-an. يمينكم. Ha-t-an ziɣ yella. Ha-t-an ziɣ ur yeffir ara. Ha-t-an ziɣ ilaq kan ad teldiḍ taktabt i wakken ad t-id-teɣreḍ. À vous les convictions. Les convictions. Inna-k nekk d ineslem s les convictions. Les convictions. Acu n tektabt i teɣriḍ? Teɣriḍ akkagi yerna tumneḍ? Ha? Teɣriḍ akka yerna tumneḍ? Yerna akka. Acu tenniḍ a Leɛmara? Amek? Ha? Amek s taɛrabt? باب جواز. باب, tawwurt. جواز وطء المسبية بعد الاستبراء وإن كان لها زوجا. Ula ma tesɛa argaz, ulac akk dinna ṛṛeḥma. Amek? انفسخ نكاحها بالسبي. Imi d-tedda di temrart, nettat i d-yeddan di temrart, zzwaǧ-nni-ines, zzwaǧ ur yedda ara di leḥsab. Sifa tedda-d di temrart, dayen, ur tesɛa argaz, ur turiw. Toujours peut-être vivant. Acu yeswehman? D ṣṣuḥaba-agi, الذين تحرجوا من غشيانهن. Amek wigad-agi, yeɛni, sɛan lmux xir n wagi yettqeṣṣiren akked Rebbi? Amek d wigad-agi i yessetḥan s yiman-nsen? Tura taḥkayt-agi ur ẓriɣ ara ma fehmen-tt akk Leqbayel. Taḥkayt-agi yiwet tikkelt Muḥemmed-nni ameɛzuz, ucbiḥ-nni n Nnbi, win akken i d-iceggeɛ Rebbi d ṛṛeḥma. Iceggeɛ-it-id Rebbi, yettawi i medden ijeǧǧigen, yettawi-asen tisfejtin, yettawi-asen titteffaḥin, yettawi-asen les gâteaux. Mačči d ayen nniḍen i sen-yettawi, d ayagi i sen-yettawi, d tijeǧǧigin, lwerd, lyasmin, siwa ayen ibbaḥen i sen-yettawi. Asmi i iruḥ ar taddart-agi umi qqaren At Awṭas, ikwan d Imaziɣen, ikwan d Leqbayel ad d-nini At Awṭas. Akka isem-is taddart n lɛerc n lɛibad-agi msakit umi fag yettwakkes sser. Mi ruḥen ar dinna, mi iruḥ Mumuḥ, Muḥuc akked imeddukal-is ar dinna, kksen sser fell-asen, ukren-asen cci-nsen, ukren-asen ayla-nsen, win nɣan, nɣan-t, ata, ata, فقاتلوهم, nɣan-ten, mačči nekk i d-yennan, Muslim, wagi n wexxam wagi. Muslim-agi n wexxam, mačči d aberrani, ur ttagadet ay inselmen, wagi n wexxam. Xas ldit tuṭuc ad tɛeqlem, wagi n wexxam. Wagi mačči d aberrani, wagi mačči d aṣehyuni, mačči d Bush, mačči anwa akken yakk i d-yeggaren a Leɛmara. Ad k-inin ṣḥab Ṣṣehyun, ad k-inin wigad-nni Isṛayiliyat, neɣ Lmussad. Lmussad, anwa akken yakk, isem-is, la franc-maçonnerie, wigad-nni, ṣḥab les hiboux, ṣḥab Bururu, la pyramide, l'œil de Dieu, l'œil du démon, Dejjal, ceci, cela. I wagi, anwa-t wagi? C'est qui? Ṣaḥiḥ Muslim. Ansi-t, melmi i yedder wagi? Wagi n lqern wis 8 neɣ wis 9, 200 ans après. Lqern wis 9. Anda llan wigad ilulen en 1947? Muḥemmed Ceḥrun, en 47 i ilul waqil, neɣ 45. I wagi, acu yexdem? Mi yekkes, seg yekkes sser ɣef Awṭas-agi, win nɣan nɣan-t, yuɣal Muḥemmed yewwi-d tilawin-nsen akked warrac-nsen. Yuɣal, llan kra n ṣṣuḥaba dinna, nnan-as: "Ay argaz lɛali", enfin, ur s-nnan ara i netta, acu mi nnan wway gar-asen, comme aytmaten, tilawin-agi neɣ arrac-agi, nessen imawlan-nsent, nessen ibabaten-nsent, nessen, niɣ necrek akked-sen tudert, nettemɛacar, amek yeɛni ad nekkes fell-as sser akkagi? Din din yewweḍ lexbar Rasul, nnan-as: "A weddi", nnan-as, "atan llan kra n yinselmen, ɣunzan, ur bɣan ara ad awin si Faruq-nni n Fraq, ɣunzan tilawin, ur bɣan ara ad tent-nnalen, axaṭer ssnen irgazen-nsent, ssnen imawlan-nsent." Muḥemmed iruḥ yenna-yasen-d: "Ulac ugur, acu awen-d-iqqar Allah?" Atan acu d-yenna Allah. Anda yella wacu d-yenna Allah? Acu kan ad t-id-naf dagi. Hatan. Hatan ziɣ yella, ziɣ amek i s-tenna Ɛica, tenna-yas: "والله ما أرى ربك إلا يسارع لك في هواك." Teggul-as Allah, tenna-yas: "Ad ttwaliɣ kan Ṛebbi-k, Ṛebbi-k ay yettazzal ad d-yeqḍu lebɣi-k, Ṛebbi-k." Ur s-tenna ara Allah, neɣ tenna-yas Rabbuna, neɣ wagi ɣ-ixelqen. Tenna-yas Ṛebbi-k, ربك. "والله ما أرى ربك إلا يسارع لك في هواك." Teggul-as Allah, tenna-yas: "Ara ttwaliɣ siwa ddin n Ṛebbi-k ay yettazzal ad d-yeqḍu ddin n lebɣi-k." D ayagi, Ṛebbi, Allah, siwa kečč i d-yus. Ay ayen tebɣiḍ ahan dinna. Ahat. Allah, acu d-yenna Allah, révéla alors à ce propos, yenna-d ɣef ccɣel-agi, yerna wen-d-iniɣ, inselmen i iɣunzan ur nebɣi ara tilawin-nni, d inselmen ijdiden. Imir-nni kan i d-kecmen ar tineslemt, ur ssinen ara acu, ur ẓrin ara acu ixeddem di lecɣal-is. Yenna-yasen: "بعثت رحمة للعالمين." Yewwi-ten ad tekksen sser ɣef twacul, ad tekksen sser ɣef yergazen, ad neqqen irgazen, ad znuzun tilawin-nsen. Dɣa wigad-nni nnan-as: "I tura d wagi i بعث رحمة للعالمين, yenna-yaɣ-d belli siwa ayen n diri, siwa ayen yelhan i ixeddem, netta ixeddem, yewwi-yaɣ-d ar lecɣal yecban wigad-agi." Teḍra-yasen am wigad-nni i wen-d-nniɣ ar tazwara, yenna-yasen: "Kkret ad teddum", ddan. Ur s-nnan ara uɣur. Anda d-ufan iman-nsen? Ha-t-an anda d-ufan iman-nsen. Ha. Ha-t-an wanda d-ufan iman-nsen. Anwa awal ɣur-k a Leɛmara? Twalaḍ lḥadit-agi-nni. Ça éclaire bien belli, attends. Parce que ẓriɣ armi yeqɛed tura. C'est bon. Ah, parce que lliɣ selleɣ i la retour-inu nekkini. Attends, je vais sortir le truc. Voilà. Ad ɛerḍeɣ le micro. Maɛlic, xas selleɣ i la retour, maɛlic. Ya, atan wawal ɣur-k. Ulac deg-s. Twalaḍ lḥadit-agi. Yerna d yiwen lḥadit am wagi, am akken i s-qqaren inselmen, يبرئونه. Ad t-rren innocent. Ẓran d acu xeddmen lecyax n lǧameɛ, lɣaci? Ttinnocentin le mal. Ttarran ayen n diri yelha. Ttarran ayen ifuḥen yelha. Juste bac akken i wen-ḍemnen ad tkecmem ar lǧennet, lǧennet-nni, nniɣ-awen-t-id mille fois, Muḥemmed ur yettamen ara s Ṛebbi. Muḥemmed, slet-d bien, awen-d-lliɣ, llit imeẓẓaɣ-nwen. Muḥemmed ur yettamen ara s Ṛebbi imir-nni, mi akken yella di yedder. Ur yettamen ara s Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi-nni yenna-yas, yusa-d, iceggeɛ-it-id ad ikemmel ayen akken ur kemmlen ara lanbiya uqbel. Nekkini tura, nekk, je demande i ccix lǧameɛ, d acu kemmlen ara lanbiyat-nni uqbel? Xaṭer Sidna Ɛisa-nni yellan uqbel-is ur yezwiǧ ara, dɣa netta yezweǧ 11 deg umur-is. Ha? Axaṭer Sidna Ɛisa ur yesɛi ara d yiwet tmeṭṭut. Uqbel Sidna Ɛisa, pendant akken yella Sidna Ɛisa, yella Nnabi Yeḥya, umi isemma Yeḥya. En même temps, d win i yebbatizin Jésus di lweqt-nni. Yeḥya s tmaziɣt isem-is Gaya, même nekkni nettsemmi-t yisem-agi. Ur nettsemmi ara Yeḥya et tout ça. Gaya s teqbaylit, s tmaziɣt, s teqbaylit, ça veut dire Yeḥya. Nnbi Yeḥya yella di lweqt-nni en même temps que Ɛisa. D netta i t-yebbatizin, i t-iɣeḍsen deg waman-nni la Jordanie. Ula d win ur yezwiǧ ara. Winna yella itett ibẓaẓ, itett tamment, c'est-à-dire c'était un, itett truc-nni bio deg ubrid. Yesɛa la signification-ines. Eh ben, win ur yezwiǧ ara. I daɣen acu, d acu i d-iruḥ ikemmel-d ɣef Yeḥya ayen i d-yenna? D acu i d-iruḥ ikemmel-d ɣef Ɛisa ayen i d-yenna? D acu i d-iruḥ ikemmel-d ɣef Dawed neɣ ɣef wayeḍ, ɣef wayeḍ? Ulac. Muḥemmed yeddem-d tiktabin n lweqt-nni, ẓran belli ttqadaren medden lanbiya di lweqt-nni. Netta yusa-d ur d-yefki ara aucun miracle. Lmiracle-ines d acu-t? Nnan-ak Muḥemmed yesɛa lǧehd n 30 neɣ 300 deg uɣyal mi ara yettruḥ ad yettɛeddi ɣef tlawin-is. Atan lmiracle n tneslemt. Lmiracle ara inselmen, ini-as i ccix lǧameɛ sefhem-iyi-d, ini-as ur ttsetḥi ara i kunwi d-iqqar la ḥaya fi ddin. Neɣ mulac live akbar. Ma yugi awen-d-isefhem, live akbar. Les lives i d-iqqaren tura ṣṣeḥ. Ini-as awen-d-ini d acu, ini-as fhem-iyi-d lḥadit-nni anda akken Nnbi, Rasulullah yesɛa lǧehd n 300 deg uɣyal. Umbeɛd ula d yiwen ubẓiẓ ur t-id-yeǧǧi. Ula d yiwen ukelluc ur t-id-yesɛi. 300 deg uɣyal ur tesɛiḍ ara ula d yiwen n llufan. Ɛica, Ɛica qqaren-as taɛrabt المرأة المدللة عند الرسول, la femme gâtée n Rasul, du messager. Teqqar-d kullec fell-as. Tenna-d ur yessetḥa ara, ur yettsetḥa ara. Tenna-d yettdeggir-itt ad tergem tilawin, tilawin n Muḥemmed di lweqt-nni. Tenna-d yerka yumes, tenna-d, et cetera, et cetera. Fket-id ayen icebḥen, i yexdem ucbiḥ. Nekki, ça me fait rire, ay gma s-qqaren. Nniɣ-t pendant 20 ans, wala asmi meẓẓiyeɣ, wala. Nekki, ça me fait rire, ma yi-d-qqaren Nnbi ucbiḥ. Deg wacu i yecbeḥ? Deg wacu i yecbeḥ? Seg ucebbub-nni yeččuren d axmel, d tilkin, alma d tifednin-nni ur yessirid ara, alamma d aqumec-nni ma iruḥ ad iɛeddi ɣer les toilettes, yessenǧay s yeẓra, fket-id deg wacu yecbeḥ. Neɣ deg wacu zeddig. Neɣ deg wacu zeddig, aha, ur thedder ɣef ṣṣifa-s, ṣṣifa-s, on s'en fout. Fket-id deg wacu d Nnbi ucbiḥ. Argaz-is yerka. Fket-id d acu d Nnbi ucbiḥ yettɛeddayen ɣef tlawin-is deg yiwen yiḍ s yiwet n tarda. Ɛeṭṭran-ica, ulac même pas les protections imir-nni. Argaz yestenǧayen s iblaḍen. Imagine-t-id mi ara iruḥ ad yettɛeddi ɣef, d netta i d-ixelqen, d amezwaru i d-ixelqen les vitrines-nni i yellan dagi di Amsterdam. Ur d-kkateɣ ara di tlawin-nni, kan thedder ɣef urgaz-agi. Ur bɣint ara, j'en suis sûr et certain, ay agawa, yiwet deg-sent, ad tafeḍ akken ma la tbeqqu ad d-rrent. Neɣ ala? Asin-d di lbal, imagine-t akka, asin-d di lbal, tura i d-yeffeɣ ɣer leflant, akka iruḥ-d ɣer ɣur-i. Non, netta il s'impose, ileḥḥu. Anda i leqder n tmeṭṭut, imir-nni anda-yi? Ad ternum ad tzuxxum fell-as, ad tessufɣem lxeṭbat-nwen, les sermons-nwen, les discours-nwen di leǧwameɛ, ur tsetḥim ara, Nnbi yesɛa lqwa n lǧehd n 30 deg uɣyal. Ad teḥfeḍ i uqcic amecṭuḥ meskin annect-nni. Umbeɛd i d-qqar-d Nnbi d ucbiḥ. D acu i yessewqem yecbeḥ? Yecbeḥ di, atan yefka-yi-d tura, tefkiḍ lḥadit-nni. Tameṭṭut meskint, mi ara tt-id-awint Sabaya, Sabaya-agi d tilawin atan ssexdament tura di l'Irak, di l'Iran, les terroristes-agi-nsen. D ayen i ixeddem Muḥemmed imir-nni i ixeddmen tura. Ad d-tawiḍ tameṭṭut meskint, Ṣafiya, yenɣa-yas argaz-is, baba-s, akked gma-s, deg yiḍ-nni iruḥ yeṭṭes yid-s, ur yerǧi ara même pas. Deg yiḍ-nni iruḥ yeṭṭes yid-s, yekfa ṭṭrad, yeṭṭes d tmeṭṭut meskint umi yenɣa imawlan-is. Umbeɛd i d-as ccix lǧameɛ, yuɣ lyatam, yuɣ larmala, yuɣ tameṭṭut divorcée, neɣ yuɣ tameṭṭut yeǧǧlen. Amek teǧǧel ḥafla, amek teǧǧel meskint Ṣafiya? Axaṭer yenɣa argaz-is deg azekka-nni, la journée-nni. Deg uzal-nni yenɣa argaz-is, deg yiḍ-nni ikellex-itt. Yenna-yas isem-is yuɣ taǧǧalt. Sabaya msakit tagad ur nelli ara ay d-wwin d tiklatin n leɣd, d tiqeddacin. Anwa, taqeddact mačči d taqeddact weḥd-s. Taqeddact s tmaziɣt, ça veut dire un serveur. Neɣ une serveuse. Akli, ça veut dire d l'esclave. Servante akked serveur, c'est pas la même chose. La servante, d taxemmalt. Fehmem? Ça veut dire, yewwi-d tilawin, xas tezweǧ, i s-yenna, d leḥlal ad teṭṭseḍ yid-s, ad txedmeḍ yid-s ayen icemten, axaṭer ma akka i tt-id-tewwiḍ, terriḍ-tt d taklit, d taxemmalt-ik, annect-nni, muqel kan ɛla la loi i d-yewwi, ha? Nekk ur ẓriɣ ara ansi d-tekka la loi-agi. Anwa i s-tt-id-yefkan? La loi-nni, axaṭer tuɣal d taxemmalt-ik, terẓa la loi-nni n zzwaǧ. Zzwaǧ di lweqt-nni, ad wen-d-fkeɣ bientôt les versets, les hadiths, anda c'est écrit, Muḥemmed, tenna-yas Ɛica, il signe l'acte de mariage. Il a signé, كتب بيده. D Ɛica i d-yennan, mačči d nekk. Argaz ad k-iqqar ur ssineɣ ad ɣreɣ, nekki d aɣyul, nekki d aɛeggun, ur ḥriceɣ ara. Iqra bismi rabbuka swayes ttzuxxun, ad wen-d-fkeɣ, mahwa, ad wen tout de suite, anda Ɛica l'aḥadit tenna-k il a signé l'acte de mariage, كتب بيده. Yura s ufus-is, umbeɛd i d-asmi d-tinim ḥadit ḍɛif. Efk-it deg wacu yecbeḥ a ccix lǧameɛ Muḥemmed. Efk-it deg wacu yecbeḥ. Déjà isem-is a lɣaci n ṣṣeḥ, mačči Muḥemmed, isem-is Gatham. Gatham. S taɛrabt n ṣṣeḥ imir-nni, katam. Ça veut dire, tesɛa snat lmeɛnat. Tesɛa lmeɛna ḍill lmexfiya. Ça veut dire ṭṭlam uṭelḥis. Qqaren akka awal-agi s teqbaylit. D ṭṭlam uṭelḥis, lukan كتم شيئا, yeɛni yesser, yeffer lḥaǧa. Ula d isem-is, umbeɛd yerra-t Aḥmada, teẓram anwa i t-yerran, Lqis ben Masɛud, lukan d Warqa ben Nufal. Daymi i k-qqaren, bɣan ad t-id-afen di la Bible, wi yettwaran ad d-yas nnbi, ad ikemmel ayen akken xuṣṣen wiyaḍ. D acu i ixuṣṣ wiyaḍ? Umbeɛd akka win nnbi Sliman. Sliman aṭas n tlawin i yuɣ. Sliman ayen akkagi, Sliman ayen akkagi. Sliman yuɣ aṭas n tlawin. Sliman iman-nni mačči d nnbi. Ay inselmen, ur ttkellixet ara, ur ttkeriret ara ɣef medden. Suleyman, le roi, ixi atan iɛedda-d ɛla les juifs. Sliman d uday. Sliman, c'était un roi, mačči d nnbi. Théologiquement, jamais akk ad tafeḍ belli Sliman d nnbi, ḥaca ar inselmen. Tfehmeḍ ayagi, amek i sɛeddayen iman-nsen? Suleyman Lmalik. Oui. Sel-as di lḥadit-agi. Alors, yenna-yas عن. Alors, Ibn Saɛd, umbeɛd, demanda au messager d'Allah, si je trouve un homme avec mon épouse, je ne dois pas le toucher, muqel kan, je ne dois pas le toucher jusqu'à ce que j'apporte quatre témoins. Yesteqsa-t, yenna-yas, ma yella ufiɣ argaz akked tmeṭṭut-iw, ma yella uqbel ad t-nɣeɣ, est-ce que ilaq ad d-awiɣ qbel rebɛa ccuhud? Acu d as-yerra Muḥemmed d lǧawab? Le messager d'Allah répondit, yenna-yas, oui, il s'écria que non, par celui, yeggul-as Rebbi, qui t'a envoyé avec la vérité, yenna-yas, je le passerai avant tout au fil de l'épée. Le messager d'Allah dit, écoutez ce que dit votre chef. Il est certes jaloux, je le suis davantage que lui, et Allah l'est encore plus que moi. Ça donne quoi, s taɛrabt? قال سعد بن عبادة, enfin, wagi d tibiti lɛanɛanani, يا رسول الله، لو وجدت مع أهلي رجلا لم أمسه حتى أوتي بأربعة شهداء. قال رسول الله: نعم. قال: كلا، والذي بعثك بالحق، إن كنت لا أعجله بالسيف قبل ذلك. قال رسول الله: اسمعوا إلى ما يقول سيدكم، إنه لغيور وأنا أغير منه والله أغير مني، أغير مني. Amek akkagi atan ak-yeqqar, ziɣ Rebbi yettasem. Tura ma fehmeɣ akken iḍen-nni, a Leɛmara, ma yella akken iḍen-nni fehmeɣ, neɣ swaswa akka fehmeɣ belli Rebbi d bu tismin. C'est correct. 99, 99 noms-nni-ines, yella lɣayur daxel. Yella même lmakir. Yessexdam tiḥila. Bien sûr. Rebbi Muḥemmed yettasem, mačči yettasem ara ɣef yiman-is. Rebbi-nsen, twalaḍ, لم يلد ولم يولد. Ay ihedder ɣef ulac. Nekk Rebbi-agi Muḥemmed ma ad yini, ma ɣreɣ لم يلد ولم يولد, ttmektayeɣ-d ulac. Teqqarem ulac. Ihi Rebbi ilaq ad s-ikkes Allah, ad s-yerr ulac. Parce que ma لم يلد ولم يولد, akken i s-yenna yiwen si tmellalt ihi d-yeffeɣ. Même pas, xaṭer tamellalt-nni ilaq ad tt-id-tettwaxleq. Ad ulac Rebbi Muḥemmed. Yella yettasem, ɣef ayeg yettasem? Yettasem ɣef Muḥemmed. Muḥemmed yerra iman-is d mmi-s n Rebbi. Ɣef annect-a i iḥemmel ad yini Ɛisa bnu Meryem. Iḥemmel ad yini Ɛisa bnu Allah di lweqt-nni i t-qqaren imasiḥiyen. Iḥemmel ad yini Ɛisa bnu Meryem. Parce que d netta i yerran iman-is à la place n mmi-s n Rebbi Muḥemmed. Yugad kan ad t-nɣen iman-is parce que lḥal yenna-yas Rebbi لم يلد ولم يولد. Fehmem? Yerna nniɣ-awen-t-id, awal-agi yeqqar-it-id لم يلد ولم يولد kan i tlawin-nni tiṛebbitin-nni i yellan daxel Mekka. Llat, Manat akked Lɛuzza. Tafem di surat Nnejm. La, ayan, ayan, anay? Non, je sais plus. Laya-nni-nsen tis 3, tis 4. Nni s-qqaren axaṭer Rebbi yesɛa-d tlata teḥdayin. Daymi s-qqaren لم يلد ولم يولد, ikter, safi, zeɛma netta, nniɣ-awen-t-id, yettamen s Rebbi. Argaz-agi, wali tafat, tu viens de lire daxel lḥadit tura. Yettasem Rebbi. Umbeɛd ad k-yini, ur keččem ara di ccerk Rebbi, ur ẓriɣ ara ma yettasem neɣ ur yettasem ara. إن الله خير الماكرين. Ha? Umbeɛd ad k-yini ur keččem ara di ṣṣifat n Rebbi, ur keččem ara, ur teẓriḍ ara, ur keččem ara, xaṭer العلم لله, ur d-qqar ara yettasem, ur d-qqar ara. Netta yezmer ad t-id-yini, kečč ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ. Ha? Nniɣ ur yettamen ara s Rebbi iman Muḥemmed-nni, ur yettamen ara s Rebbi, ur yedda ara d wigad yettamnen s Rebbi lweqt-nni. D ulac i yesɛa Muḥemmed daxel Leqran, mačči d Rebbi n ṣṣeḥ. Ala ɣef tlawin-is. Mkul un verset, ala ɣef tlawin. Ɣef twakksa n sser, ɣef tmenɣiwt. Mazal nuɣal ar tam tmenɣiwt-agi. Mazal. D acu les qualités i yesɛa? Nesɛa yakk leɛyub, nesɛa yakk uguren di tudert-nneɣ, chacun acu yesɛa. On s'en fout. Xerṣum nekkni neqqar-it-id. Nekk ur d-rennuɣ ara gma iman-iw sɛiɣ leɛyub, ẓriɣ iman-iw je suis pas parfait. Ur d-rennuɣ ara f yisem-iw صلى الله عليه وسلم. Yessefhem-it-id, yessefhem-asent-id Ǧuher ibn Mukan. Yenna-yas, nettsellim yakk, ihi ya ddin Ṛebbi, xla. Yenna-yas صلى الله عليه وسلم agi-nni, neqqar-it akk ɣef الأنبياء عليهم الصلاة والسلام, mais ḥaca wagi umi qqaren صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas d ddeɛwat fell-as, c'est faux. صلى الله عليه وسلم, nni Rebbi yeẓẓul littéralement ɣef Muḥemmed. A Leɛmara. I wagi k-yeqqaren de la recommandation pour celui qui voit une femme et la désire d'avoir des rapports intimes avec son épouse ou bien avec son esclave. Muqel tura taḥkayt-agi, ma yella wi izemren ad tt-yexdem ass-agi, aql-aɣ d irgazen, mačči d Rebbi i d aɣ-d-iceggɛen, aql-aɣ nettɣima tikwal gar-aneɣ akked leḥbab, ur nesɛi ara lecɣal-agi. Le messager d'Allah vit une femme et se rendit chez son épouse Zainab, qui frottait une peau qu'elle avait commencé à tanner. Il satisfit son désir, puis sortit vers ses compagnons et déclara, yenna-yasen-d, certes, la femme arrive, muqlet kan a tilawin a tineslemt, muqel, certes, la femme arrive sous l'aspect d'un démon et s'en va sous l'aspect d'un démon. Mumbeɛd yerna-yasen, iweṣṣa-ten, yenna-yas, quand l'un de vous regarde une femme, qu'il ait des rapports sexuels avec son épouse. Cela chassera ce qu'il a à l'esprit. un vrai, un véritable pervers, wergaz. Un vrai pervers. Acu-t wergaz am wagi? D bu lɛar neɣ mačči d bu lɛar? Melmi heddren medden? Amek akkagi ad d-tɛeddi? Tɛedda-d tmeṭṭut, aw taḥkayt-agi amek i teḍra ay atmaten. Yeqqim Muḥemmed akked imeddukal-is, yuɣal tɛedda-d yiwet tmeṭṭut, isḍfer-as tamuɣli, iserwa-yas tamuɣli, am akken i s-yeqqar Fellag, iceggeɛ-as le zoom. Ha, iḍfer-itt armi d axxam le zoom. Yuɣal, tuli-t-id ccehwa, yekker, yekcem ar tmeṭṭut-is, ar Zayneb, ixdem-d ccɣel-is, yuɣal-d s imeddukal-is, acu d asen-yenna? ثم خرج, hati, ad nɣer daɣen s taɛrabt, xas ulamma ur ssineɣ ara taɛrabt. ثم خرج إلى أصحابه فقال. Ha, seg i iwala tameṭṭut-nni i d-iɛeddan. Yeččučči akk uksum-is, yeččučči, tfehmem? Yuɣal yekcem ɣer tmeṭṭut-is, yeqḍa-d taɣawsa-s, yuɣal-d ar wigad-is, imeddukal-is ukud yeqqim, yenna-yasen d acu yexdem, yenna-yasen, ثم خرج إلى أصحابه فقال, muqlet kan tura, muqlet tineslemt-nni, els lḥiǧab, els lḥiǧab ɣef yiman-im, 45 degrés à l'ombre, kemm err iman-im d agerfiw, sbur iman-im ddel. Inna, acu sen-d-yenna? إن المرأة تقبل، neɣ تقبل في صورة الشيطان، ha? وتدبر في صورة الشيطان. Ha-t-an a tameṭṭut tineslemt, amek i tettwaqebbaleḍ, amek i tettwaḍebbareḍ. فإذا, muqel tura amek i sen-yenna, فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأت أهله، فإن ذلك يرد ما في نفسه. I wagi d acu-t? Acu-t wagi? I wagi d lɛar neɣ mačči d lɛar? Aha, san melt-aɣ-d akkagi ma d acu-t. I tura ṛṛasul-agi-nwen d acu-t? D bu lɛar neɣ mačči d bu lɛar? I tura a tameṭṭut taqbaylit i yettruḥun ar ccix n lǧameɛ, amek? Ar ccɣel-agi tettruḥuḍ? Neɣ s anda tettruḥuḍ? I tura a Leqbayel, ay Igawawen, ad d-tekkrem ad sen-terrem takmamt i ccix-agi n lǧameɛ i ixeddmen ccɣel-agi di tudrin-nwen neɣ xaṭi? Atan ansi d-ikka lɛar-nwen, atan syagi d-ikka lɛar-nwen, anwa d-yennan akka? Ata, Muslim i d-yennan akkagi. I tura Muslim-agi i d-iweṣṣan lecyax n lǧameɛ-agi ad xedmen lecɣal-agi, amek? D acu-t wergaz am wagi, Rebbi, ittmeslay awal yecban wagi akked imeddukal-is, akked warrac-nni imecṭaḥ i yettɣiman akked-s. Axaṭer teẓram Muḥemmed, nniɣ-awen-d 10 tikkal neɣ 100 iberdan-agi wen-d-nniɣ, Muḥemmed ileḥḥu akked warrac imecṭaḥ. Netta 55 sna, 60 sna di leɛmer-is. Ileḥḥu akked wid yesɛan 15, 16, 17 n sna. La plupart, lketṛa n ṣṣuḥaba, mmuten akk 35 sna, 40 sna, 45 sna, seg yemmut netta. Dagi ad teẓrem, Muḥemmed ayagi awen-d-qqareɣ, yella ileḥḥu akked warrac, bu warrac. Lukan ass-agi ad d-yekker umɣar deg walbeɛḍ tudrin, ad ileḥḥu akked warrac imecṭaḥ, mačči yiwen wawal ara t-iḍefren. Mačči yiwet la couleur ara t-iḍefren. D acu-t ccɣel-agi tura? D acu-t ccɣel-agi a Leɛmara? إن المرأة تقبل في صورة الشيطان وتدبر في صورة الشيطان. Ay, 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 ay. Eh oui. Amek? تدبر في صورة الشيطان. Argaz-agi axa. Ad k-yeqqar belli s trumit, ad k-yeqqar la femme arrive sous l'aspect d'un démon et s'en va sous l'aspect d'un démon. Un démon. A tilawin tinselmin, i kunemti ala yettadrisi. Axaṭer tigad ur nelli ara d tinselmin, elles sont libres, elles étaient libérées deg wannect-agi. Ay atmaten, ay atmaten. Ur ad kfiɣ awal, acu ad awen-d-iniɣ tafasir. Ilaq ad teɣrem tafasir, ad tissinem akk kenwi tura tafasir. Axaṭer wagi yeshel ad t-id-nini. Acu ma truḥeḍ ɣer tafasir, ax ad teɣrem tafasir ay atmaten. Ce n'est pas de la nature de la femme dont il est question. Ugad i ɣ-d-yettceggiɛen les messages akka en plein live, tefkam-aɣ axeṣṣar. Alors, ce n'est pas de la nature de la femme dont il est question. Il n'est pas, alors, il n'est pas un démon. Ici, c'est de sa spécificité à tenter et à attiser les désirs de Muḥuc. Ata, twalam dagi Muḥuc, imarka. Ata. La spécificité n tmeṭṭut à tenter et à attiser le désir qu'il s'agit. Le démon embellit le mal. Et quoi d'autre? Et invite les gens. Twalam tura amek? Quant à la femme, sa beauté attire naturellement l'homme. Sa seule présence suffit pour le tenter. Mais si elle n'est pas l'intentation, voir Minat al-Munim. Minat al-Munim-agi, ahan yefka-d une référence dagi, Al-Kawkab wal-Waḥj, neɣ isem-is wagi. Ahat, degmi ilaq tineslemt, ilaq ad tels lḥiǧab. Axaṭer neɣ mulac, elle va exciter argaz. Acimi ur d-yenna ara ay argaz ur muqul ara tilawin? Muqel kan tameṭṭut-ik. Acimi ur d-yenna ara akkagi ad yili précis, clair, net, sincère, yeṣfa, zeddig, ulac deg-s ttefsir, ulac deg-s, win i t-iɣran ad t-yefhem. يا أيها المؤمنون لا تنظروا إلا في أزواجكم. Acimi ur d-yenna ara akkagi, ay inselmen, muqulet kan tilawin-nwen, ur muqulet ara yessi-s n medden. Acimi, d acu-tt Allah-agi tura? Ah, sana taqbaylit, amek? Tin akken i yeqqaren, nekkini d tilellit, taḥerrit. Nekkini lislam, nekkini lislam yefka-yi-d akk les droits-inu. Anda yella le droit-inem dagi, a yella weltma ɛzizen? Anda yella le droit-inem dagi? Kemm i d-ittruḥun s ṣṣifa n cciṭan, tettuɣaleḍ s ṣṣifa n cciṭan. Inselmi, argaz inselm, ma kem-ittwali ad d-leḥḥuḍ. Acu kan, wagi i iwalan tameṭṭut-agi truḥ-d am cciṭan, ad tessker deg-s ahetwir. Ha? D cciṭan, iwala-tt Muḥemmed, tameṭṭut-agi d-iɛeddan, vu une femme, iwala-tt d cciṭan. Wissen kan cciṭan-agi amek iga-t, ma yella s ustring i d-iruḥ neɣ amek? Aha, anwa awal ɣur-k a Leɛmara? Bɣiɣ ad d-rnuɣ ɣef wayagi d-tenniḍ akka. Ma yetni Muḥemmed yesɛa, s tṛumit qqaren-as i wannect-agi l'immoralité sexuelle. Yehlek Muḥemmed annect-agi. Theddreɣ ara ɣef le désir, fin iḥemmel, mačči f ayen ad d-hedreɣ. Ad d-hedreɣ ɣef urgaz-agi i k-yennan, yusa-d ad ikemmel lanbeyya iɛeddan uqbel-is. Alors, nekk bɣiɣ kan ad d-attireɣ l'attention-nwen ay inselmen. Atan ɣef acu yettagi Muḥemmed ad teɣrem l'Évangile, neɣ Tawrat, neɣ ama ɣef acu? Axaṭer lukan ad truḥem ɣer l'Évangile, Matthieu 5, le verset 28. Di Matthieu, di l'Évangile, di l'Inǧil, i k-yenna yusa-d Muḥemmed ليكمل الأنبياء. Ẓram acu i yettwaketben daxel? Yenna-yasen, moi je vous dis, mais moi, wagi d Ɛisa ara iheddren imir-nni. Mais moi, je vous dis, quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Yenna-yasen, quiconque, Jésus, maintenant, c'est Ɛisa, yenna-yasen, win i s-yehwan, s kra n win ara yessekden tameṭṭut yerna icehwa-tt-id, il l'a convoité, déjà atan yexdem lɛar daxel n wul-is. I tura le verset-agi ad t-nappliki ɣef Muḥemmed neɣ ala? Nekkini, je pense que oui, vu que yusa-d d win i d-yewwin جمل الديانات, Sidna, جملهم, yewwi-t-id, iqeɛɛed-it-id akk, yerra-t-id deg yiwen uḍellaɛ. Yenna, yettwakteb daxel l'Évangile, quiconque regarde une femme et la convoite, il a déjà commis l'adultère daxel police. من رأى منكم امرأة واشتهاها فهو زنى في قلبه. Kif tettwala. Twalaḍ amek ara tḍeggreḍ tameṭṭut, ama ar imasiḥiyen, ama je ne sais pas qui, wala amek tella tmuɣli n tmeṭṭut, c'est le respect total. S kra n win ara yessiked tameṭṭut, yecahwa-tt-id, c'est-à-dire ad tessiked tameṭṭut dans un autre contexte, ad tessikdeḍ xaṭer d tameṭṭut. Axaṭer d lɛebd, d bnadem, mačči d le démon akka t-id-yenna. Anwa ara amneɣ tura? Yiwen ad k-yeqqar ad tessikdeḍ s leqder, yiwen ad k-yeqqar ad tessikdeḍ comme un démon, am akken-nni d lǧenn. Yernu Muḥemmed yettnaɣ, ur d-yettamen s Ṛebbi. Lukan i yumen s ddiyana-nni iɛeddan, yiwet kan uqbel, fkiɣ-awen-d l'exemple, f yiwet uqbel-is. Ur d-rennuɣ ara ɣef le judaïsme, ur d-rennuɣ ara ɣef Krishna, ɣef akken akk uqbel. D Ɛisa i yellan zdat-s, d Ɛisa-agi s timmad-is uqemmuc-is i yennan, win iwalan tameṭṭut, icehwa-tt-id deg wul-is, icehwa-tt-id, atan déjà yezna deg wul-is. Ayen ɛni ur t-yeɣra, ur t-id-imuger ara lversi-agi. Imi akken yuli s igenni. I k-imuger-d Ɛisa neɣ ala, iwala Ibrahim, iwala yakk la clique. Imi akken iwala Ɛisa, Ɛisa s-d-yini. D acu i lmeɛna n nnabi s taɛrabt? النبي من يخبر، أنبأ, c'est-à-dire أخبر s taɛrabt. Prophète, il a prophétisé. Nnbi d win i d-iqqaren acu ara yeḍrun sya ar zdat. Amek ara tjujiḍ la prophétie? Ma teḍra-d, s akked ṣṣeḥ, ma ur teḍra, s akked lekdeb. Wagi atan yenna-yak win iwalan tameṭṭut melmi kan 500 n leqrun uqbel-is, qrib 600 n leqrun, yerẓa awal-agi. Mačči yiwet tmeṭṭut i iwala Muḥemmed yeḥseb-itt d lǧenn neɣ yessexṣer-itt. Aṭas n tlawin fayeg i yesser. Ass-agi tineslemt ay d-tasuḍ, ay d-tiniḍ belli tesɛiḍ la liberté, Muḥemmed ad kem-yettwali d lǧenn. Aɣlab, iceggeɛ-it Ṛebbi ar lǧennet akked lǧahennama, iwala-t-id, ha? U iwala daxel lǧahennama, أغلبهم النساء. سكان جهنم أغلبهم نساء. Yenna-t-id waḥed tlata leḥadit deg wayagi t-tmugreɣ wawal-agi. Ayen i m-yehwan txedmeḍ tineslemt. Ayen i m-yehwan txedmeḍ. Hedṛeɣ ɣef tlawin tilelliyin i d-yeffɣen si la philosophie, si tderwict n Muḥemmed. Ayen i m-yehwan txedmeḍ tameṭṭut tineslemt, ur teẓriḍ ara. C'est un défi. Seqsit a lɣaci. Win i wen-yehwan d ineslem neɣ d tineslemt, i tasmaɛt n tqeṣṣa truḥ, akin العلم لله. Inti tura, ma talim daxel le train, le transport, neɣ deg furgon, je ne sais pas d acu, ad d-iqqim bnadem ar tama-twen, la banquette ad tt-icerk yid-wen, le siège ad ken-id-yesteqsi. Imagine ad trekbeḍ ar Tizi Uzzu, ad d-iqqim yiwen n bnadem ar tama-k, akin ad truḥeḍ, ad s-tiniḍ, "Wellah ma ẓriɣ." Kečč teẓriḍ ar Tizi Uzzu, yura-d dinna bla destination Tizi Uzzu, neɣ ala? Ad s-tiniḍ, bnadem ad k-yini mi tselbeḍ. Ad trekbeḍ kan akka, ad as-tleḥḥuḍ. Akken i wen-teḍra yid-sen. Trekbem di le train, anda ara tleḥḥum ar l'inconnu, ur awen-d-yenni ma lǧennet neɣ lǧahennama. Tura kunemti a tilawin tinselmin, teẓra belli ur teẓrimt ara s anda ara terremt, yerna c'est pas la peine ad tqelbemt, yenna-yakent-id Muḥemmed aṭas inezdaɣ n lǧennet d lǧahennama d tilawin. Ikellex-it almi yeɛya di ddunit-nsen, ines, yerna la kent-yettkellix 14 n leqrun-agi, en plus ad truḥemt ar lǧahennama. Iwakken ɣef acu? Iwakken juste ad tselfemt i wudem-is, neɣ ad tselfemt i tqensuɛt-is, ad iḥel Ṛebbi, ad tkecmemt ar lǧennet. U yerna ma truḥemt ar lǧennet, ad tafemt ḥur lɛin, ad tafemt irgazen-nkent, ad leɛben akked tlawin n ḥur lɛin i sent-ihegga di lǧennet. Amek ara tqablemt ad twalimt annect-nni? Inti-d kan ay inselmen, s anagar tilawin-nsen. Ay irgazen, iɣ ad ken-ittkellix ay inselmen. Ad tafem ḥur lɛin, ad tafem tilawin jamais avec des seins arrondis, et cetera. I tlawin-nwen, ad ken-id-yessikin ad tleɛbem akken. Alamara. Alamara. I tura ad nuɣal ar yiwen n lḥadit daɣen ki yeswehmen. Wagi ak qqaren ittmeslay netta d Allah. Semḥes-as-d i lḥadit-agi, yerna teẓriḍ tessneḍ. Le prophète fit la prière vêtu d'une khamisa. Alors la khamisa, c'est une tunique en laine ou en soie écrue. Muqel kan. Sur laquelle figuraient des motifs. Et il dit, les motifs de ce vêtement m'ont distrait. D acu, d aderwic wagi, neɣ d aqrur amecṭuḥ, neɣ d... Siwa win iderwicen, yeqqim, yerna acu yella ixeddem, yerna yella yettẓalla, umi yettẓalla, i ddin n Ṛebbi-s. I Ṛebbi, i Allah umi yettẓalla. Ça veut dire, yerna netta yettqeṣṣir akked-s, par Messenger. Acu? Les motifs de ce vêtement m'ont distrait. S taɛrabt, aḥid walin s taɛrabt, wigad yeɣran s taɛrabt. كان النبي، قام رسول الله يصلي في خميصة ذات أعلام، فنظر إلى علمها، فلما قضى صلاته قال: اذهبوا بهذه الخميصة إلى أبي جهم بن حذيفة وآتوني اسمي wagi؟ بأنباج، attends. بأنباجنيته، je sais pas. Ahid ɣer kunwi. Ata. وآتوني بنباجنيته، neɣ isem-is akka, ahid ɣer. Je ne sais pas, je ne sais pas le lire. Acu s-yenna? فإنها ألهتني آنفا في صلاتي. D aderwic. Amek tura wagi yettwali tijeǧǧigin, neɣ acu yettwali? Iruḥ uqerru-s. Yettu Allah-nni mu yettẓalla, itelef uqerru-s. Anda tella la concentration dagi, anda tella truḥanit dagi, anda tella la spiritualité, ula d aceṭṭiḍ, deg wagi d-ḍban ijeǧǧigen, neɣ acu d-iḍban, ay yettruḥ uqerru-s ar ɣer-sen. Melmi ixeddem akka umasiḥi? Melmi i yexdem akka umasiḥi? Amasiḥi mi ara yettẓalla, ma yettẓalla, iteqqen allen-is, ad iẓẓal s ttawil-ines, yerna ad netta ad d-ixtir lehdur ara d-yini. Ulac ad, ma yehwa-yas amasiḥi, yettẓalla mbaɣ ɣir l'évangile. Mbaɣ ɣir les évangiles. Ma yeḥwaǧ ara ad iɣer s wul-is, s lehdur n yiles-is, yumen belli Ṛebbi ad as-d-iqbel, yerna ulac ijeǧǧigen i yettawin aqerru-s, neɣ uɣur yettruḥu uqerru-s, amasiḥi ma yettẓalla, neɣ uwday ma yettẓalla, yettẓalla s nniya-s, azerdacti ma yettẓalla, ulac ajeǧǧig, neɣ kra uzewweq, neɣ kra yawin aqerru-s, neɣ ma yerra aqerru-s ar Ṛebbi, yerra-t ar Ṛebbi, yerra-t s anda nniḍen. Wagi am win akkenni umi d-sersen lqut, netta iferreḍ anzaren-is. Kif kif, c'est la même chose. Acu ay d-tiniḍ? Ttwalim ugar mi yettruḥ uqerru, afus, aḍad-is ad t-yerr deg wanzaren-is, letra yettɛeddi. Ula d tifunasin ma d-ɛeddi tmacint, muqult-tt. Akka i s-qqaren. Ḥasan, sfehmet-aɣ-d d acu-t ṛṛasul-agi, wagi terram akka d meftaḥ lǧenna, argaz ayen iwala ad iruḥ uqerru-s, ula d Ṛebbi-s itettu-t. Wi d-yennan akkagi? D acikur-nwen. D acikur n ccwaker. Ṣaḥiḥ Muslim. Ḥasan, alit-d ad ken-nwali. Mazal ur ttuɣ ara acqirrew-nni, le défi-nni, il y est toujours, il est toujours à jour. Aql-aɣ ad ken-nettraǧu ad d-talim, aṣḥab les convictions, awit-d tiktabin akked-wen. Awal-nwen ur t-nebɣi ara, ur t-neḥwaǧ ara. Awit-d tiktabin. Hat, muqel ta. باب كراهة الصلاة في ثوب له أعلام. Wagi, limer d lebɣi, ass-agi, il doit être suivi. Ilaq ad t-yeṭṭafar upsychologue, de temps en temps, chez le psychiatre. Wagi d ddwa-s, ulac ayen nniḍen. Aha, wawal ɣur-k a Leɛmara. Yesmektaḍ-iyi-d lḥadit nniḍen, anda s-yenna i Ɛica, ɣriɣ-t pas plus tard qu'hier waqila daɣen. Waqila iḍelli neɣ ma, je m'en souviens pas trop ula d nekk. Iḍelli neɣ ma avant-hier, yenna-yas i Ɛica, yenna-yas iruḥ ad yekcem ar uxxam n Ɛica, xaṭer teẓram tesɛa-t akk lbuyut, tesɛa-t akk tixxamin. Iruḥ ad yekcem ar uxxam n Ɛica, yufa-tt deffir uridu, un rideau yesɛa des images. Yenna-yas: "Kkes fell-ak inna rideau-nni." Yenna-yas ɛla xaṭer ma ad ttẓallaɣ, yenna-yas axaṭer les images-nni smektayent-iyi-d, ttɛeddint-d di lmux-iw mi ara ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ. Lmux uderwic. Ahat ur-iyi-d. Yenna-yas i tmeṭṭut, kkes aridu-nni, aridu icebḥen, yesɛan les motifs. Ḥader ad teẓrem i d-nniɣ, ur ẓriɣ d acu i yimprimin deg-s imir-nni, meɛna xeddmen le commerce akked, twalam Ṭariq Lḥarir i s-qqaren i winna. D abrid n leḥrir, parce que ɣef le commerce, leḥrir c'est l'Asie, hein. Donc xeddmen yid-sen le commerce et tout ça, les Grecs iman-nni twalam sɛan les images, anef i wayenni, Qurayc sɛan les images et tout. Aridu-nni n Ɛica yesɛa des motifs, ur d-nni préciser d acu-ten. Ini-as kkes aridu-agi, axaṭer les motifs-agi smektayen-iyi-d, ttɛeddin-d deg uqerruy-iw di tẓallit, ma ruḥeɣ ad ẓalleɣ. A lɣaci. Tfehmem tura ɣef wacu i nettelmen ur sɛin ara lkadr deg yexxamen-nsen? Tfehmem tura, tṛumarkim ar wigad-nni yettṭebbiqen l'islam n tidet, c'est-à-dire l'islam iderwicen, belli ur sɛin ara akk, ad kecmen s axxam-ik akka, tesɛiḍ, walit les Algérois akk, wigad-nni akk mutacaddidin i s-qqaren. Ils sont vraiment sévères. Ad kecmen s axxam-ik, ini kkes lkadr-agi d leḥram. Ur ẓrin ara sexdamen kan awal-agi d leḥram. Ur ẓrin ara ɣef wacu t-ttekksen. Axaṭer win akken ttabaɛen Muḥemmed n aderwic-nni ttabaɛen, ur yettsupporti ara les images. Ur yettsupporti ara les motifs. Daymi les tuniques-ines, imir-nni amek, uqbel ur kent-iwala ara, ur d-qqar ass-nni d abrid amezwaru i tt-yelsa tagi, wa. I d-qqar armi d ass-nni i tt-yelsa. Iwala-tt, ur yessikid ara la garde-robe-ines. Nnan-d ad yejmeɛ iceṭṭiḍen-ik, yesɛa axxam-is weḥd-s, akked ixxamen n tlawin-is. Ça veut dire yessen, mačči d axelḍ i s-xelḍent, yessen iceṭṭiḍen-is. Juste kan bac ad wen-d-iniɣ, les images, ur yettsupporti ara Muḥemmed les images. Akken ur yettsupporti ara la poésie n wiyaḍ, yettawi-d ayen i s-iɛeǧben. Ur yettsupporti ara les images, axaṭer wigad iɛeddan uqbel-is, sɛan irkelli, sɛan irkelli leqṣur, sɛan irkelli des palais, sɛan et cetera. Netta yezdeɣ deg uɛecciw. Yerra iman-is zeɛma akken d meskin, l'humilité et tout ça. L'humilité. L'humilité, urawen tteččuren, argaz jamais yexdem di ddunit-is. Ma nsekṭ ɣer deffir, ma ad t-id-ttarraɣ toujours ɣer deffir. Toujours, Yeḥya nnbi-nni yellan uqbel-is, yella ixeddem di lexla, yenna axaṭer ma ur t-id-yessas ara ur t-isett ara. Ɛisa-nni yellan uqbel-is, yella menuisier. Netta jamais yexdem di ddunit-is, yexdem d akummerṣu. Deg wasmi yuɣal d ineslem, yufa-d lḥirfa swayes iqeddec, yettaker. Tfehmem? Ur yettsupporti ara les images. Anwa di ddunit ur nḥemmel ara les images? La peinture, anwa ur iḥemmel ara la peinture, anwa ur iḥemmel ara les motifs? Ata acu, sfehmet-aɣ-d ay inselmen, nekk bɣiɣ tura asmi ad d-alin inselmen, ma hu ttṛaǧuɣ akka ad d-alin. Xaṭer wagi amin akken i k-qqaren. Acu ad d-yali? Anwa ineslem ad d-yalin? Ay d-yessen xir n Buxari. Buxari wa ma adraka l-Buxari. Tiṭuḥ meskin Buxari, wagi n wexxam wagi, wagi yebbaḥ wagi. Wagi ack-it wagi Buxari. Ha? Wagi yebbaḥ, wagi n wexxam wagi. Wagi siwa, wagi siwa tidet i ihedder. Acu ad d-yenna dagi? عن تيت قال أخبرني زيد عن تيت سعد خضري عن تيت بوم تيت. ومن بعد yenna-yas, acu s-yenna? قال أليس، قال سعيد الخضري. Atan Saɛid Lxuḍri acu d-yenna? رضي الله عنه، عن النبي، yeẓẓul Rebbi-s fell-as, قال: أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة بنو الرجل؟ أها، قلنا بلى. قال: فذلك من نقصان عقلها. Ha-t-a, s trumit. Dagi s trumit ttekksen adémarreur, ur yesɛi ara démarreur. S trumit ur sɛin ara démarreur. Ulac عن عن عن. Alors, acu d-yenna? D'après Abu Saïd al-Khudri, Dieu l'agrée, hein, sur Mouhouch, a dit, le témoignage, attends, le témoignage d'une femme n'est-il pas la moitié du témoignage d'un homme? Certes, oui, i d as-d-yenna Muḥenṭeẓ. Répondîmes-nous, cela, reprit-il, tient à l'imperfection de son intelligence. L'imperfection de son intelligence, من نقصان عقلها. Anida yella wawal-agi? Wagi d uḥric. Wagi yebbaḥ wagi. Mon petit chat, pourquoi miaules-tu comme ça? Ta maman reviendra, elle te consolera. Tout seul dans ton panier, au fond de ton panier, tu rêveras. Miaou, miaou, mon petit chat, pourquoi miaules-tu comme ça? Ma maman est partie pour chasser les souris. Tout seul dans mon panier, moi je m'ennuie. Miaou, miaou. I tura teṭṭsem neɣ mazal? Neɣ tukim? Ha-t-an Lbuxari, a tameṭṭut lɛali, acu am-yeqqar. Ha-t-an acu am-yeqqar Lbuxari. Am-yeqqar ulac lmux. Ulac lmux. Yerna wagi mačči d Lbuxari i t-id-yennan. Wagi d Allah i t-id-yennan. Wagi d Allah s timmad-is i t-id-yennan, mačči d Buxari neɣ d Muḥemmed i t-id-yennan. D Allah. Anda t-id-yenna Allah? Anda akken i t-id-yenna? Tzemreḍ ad tmeslayeḍ a leɛmer ma tebɣiḍ. Waqil teṭṭseḍ s taɣect-agi d-ɣennaɣ, waqil tessegn-ik. Ah, wala yeɛǧeb-iyi, même ruḥeɣ ɣer, ẓriɣ belli tt-id-ɣennaḍ ara kan akka. Ruḥeɣ walaɣ di live ɣef acu tt-id-ɣennaḍ, bɣiɣ ad s-tsellimeḍ i, tesmektaḍ-iyi-d aussi frère Jacques, dormez-vous. D tagad-agi akk i yettɣennin di leǧwameɛ. Ma wen-d-yebdu asfelsef-nni, ma wen-d-yebdu akk ad d-yettcekkar Muḥemmed, ad yesɛedday timsal-is, ḥṣut d ce genre de chanson bac ad teṭṭsem, ma wen-d-yettɣenni. Frère Jacques, dormez-vous et tout ça. Ur ttaǧǧamt ara tameṭṭut naqisa tuɛaqel di le 21e siècle. Akilina, Muḥemmed, wali acu texdem yelha. Aɛraben imir-nni llan meṭṭlen tilawin-nsen d timudyar, mačči d tilawin d'abord i meṭṭlen d tiḥdayin. Netta asmi d-yusa yefka-yas lqima, yekkes-asen lɛadda-nni. Ah! Axaṭer ad temḍel taqcict d tamuddirt, wala ad tɛerceḍ fell-as 9 snin, 6 snin. Deg, ad tessikiḍeḍ déjà, ad tettɛassaḍ daxel n dduḥ, am akken i s-ixdem i Ɛica. Tiḥdayin akk, tilawin akk Muḥemmed, wali taqcict amek, amek, amek. Tekkseḍ-as-tt, di lweqt-nni, ya ḥettɣa. Di lweqt-nni, ala Aɛraben i ixeddmen akkenni, anwa d Aɛraben? Anwa i d Aɛraben? Ala Aɛraben i ixeddmen di lweqt-nni akkenni. Llant tlawin di lweqt-nni, llant tlawin les Égyptiens, llant tlawin les Grecs, ttdébattent ɣef yiman-ik. Llant tlawin les Juifs imir-nni. Ddem-d tagad yetbaɛen, win kan i yellan uqbel-is i yerra iman-is, yenna-yas d nnbi ula d netta, mi Ɛisa-nni i yellan deffir-s, ukud yettabaɛ. Tilawin irgazen, yesɛa 12 inelmaden, rnant qeddcent yid-sen tlawin. Marie Magdalène, et tout ça. Meryem Lmejdaliya, Meryem yemma-s, et cetera. Aṭas. Asmi d-yekker Ɛisa deg uẓekka, mačči d irgazen i iruḥen ufan-t, d tilawin i d timezwura. Ar ass-agi a Leqbayel tḍerru-yaɣ, mi ara yemmet walbeɛḍ, 3 eyyam kan ad nruḥ ar uẓekka-s, txedmem-tt agi neɣ ala? Nxeddem-itt. 3 eyyam d tilawin kan i yettruḥun ar uẓekka, mačči même pas d irgazen, parce que ṭṭfent leɛwayed-nni n tmasiḥit n zik-nni. Nheddṛ ɣef akka yettamnen s wayagi. 40 jours après, nxeddem aẓekka, imir parce que 40 jours i d-yuɣal Lmasiḥ, yenna-yas, et cetera. Tfehmem, mačči d sujet-nneɣ. Twalam? Iman Lmasiḥ, win akka i yellan deffir-s, akked tlawin i iqeddec. Tilawin irgazen, ulac lɛib imir-nni. Wagi yusa-d, akka qa tameṭṭut naqisa, anda t-yufa? Yufa-t daxel di l'Évangile. Yufa-t di Tawrat neɣ di Zabur. Anda i yufa tameṭṭut-agi naqisa tuɛaqel-agi tura? Uqbel ad yali, ma teɣram di l'Évangile, uqbel ad yali Ɛisa s igenni, yenna-yas i Jean, i Yuḥenna. Mačči kif kif Yeḥya, Yuḥenna, ha? Nniɣ-awen-t-id. Yeḥya, voilà. Yenna-yas i Jean, yenna-yas: prends soin, elle, c'est maintenant, c'est ta mère. I yemma-s-nni Meryem. Yenna-yas: ḥader-itt, d yemma-k tura. Wagi yusa-d ad ak-iqqar tameṭṭut naqisat uɛqel. Txuṣṣ leɛqel, l'imperfection de son intelligence. Cwi kan, ben, c'est normal. Ma tettwaliḍ, di lweqt-nni, ǧǧant iman-nsent, brant i iwerṭiṭen-nsent, parce que rnant-tent. Axaṭer d lekdeb, Muḥemmed ur yerra ara tameṭṭut d tilellit, ma akka i d-yusa, lukan i tt-yerra d tilellit, ad ilint révolutionnaire. Anda tefk-it la révolution di lweqt n Muḥemmed, la révolution n tmeṭṭut? Dɣa ad ken-amneɣ tout de suite belli Muḥemmed yerra tameṭṭut d tilellit, yekkes-asen lɛadda n ur tt-neqqen ara d timudyar. Yella wasmi teslam i la révolution n tmeṭṭut daxel n tneslemt di lweqt n Muḥemmed? Ar tura ulac. Ça veut dire d lekdeb. Ur yekkis ara lɛadat n Waɛraben, yekkes-itt-id ur tt-neqqen ara, yerra-tt d les esclaves, iḥella rebɛa, ad taɣeḍ rebɛa. Anda tent-in i d-yekkren? Yiwet i d-yekkren yenɣa-tt. Umqarfa. Yiwet i d-yekkren yenɣa-tt. Aha, fkiɣ-d révolution n tmeṭṭut daxel n tneslemt di lweqt n Muḥemmed. I lḥadit-agi, wala Ɛmar, yella wasmi tesliḍ i lḥadit-agi? Wagi di Abi Dawud. Sunan Abi Dawud. Bab, isem-is lbab, إخبار الرجل بمحبته إياه. Yenna-d رسول الله: إذا أحب الرجل أخوه فليخبره إنه يحبه. إن رجلا كان عند النبي فمر به رجل فقال: يا رسول الله، إني لا أحب هذا. فقال له النبي: أعلمته؟ قال: لا. قال: أعلمه. قال: فلحقه فقال: إني أحبك في الله. فقال: أحبك الذي أحببتني. Acu d lmeɛna-s? Sexdam. Tura tagi. Ma teɛdilt ara yid-s di les opinions, kam nxeddem tura, ad k-yini, keččini, xas ur ɛdileɣ ara yid-k, mais أحببتك في الله. Tura msexdamen akk awal-agi-nsen. Ḥemmleɣ-k di Rebbi. Amek تحبني في الله, Rebbi-nni k-yennan ma uɣaleɣ ad ineslem, u iḥellef fell-ak ad iyi-tenɣeḍ, iḥellef fell-ak ad iyi-tkerheḍ, iḥellef fell-ak ad tḍebbqeḍ fell-i ṣṣurat-nni, anda i teṭṭriḍ-d aqjun, i teṭṭriḍ-d d kullec. Ur tessikiḍ ara même pas le niveau-nni n bnadem-nni. أحبك في الله. Muqlet l'hypocrite n wergaz-agi, amek i ken-yerra d les hypocrites am netta. Ma tesɛiḍ yiwen hypocrite, y a pas plus insulte am tinna. Ixed Leqran i ɣ-iqqaren d les hypocrites i nekkni irkel. D at sin wudmawen. Anwa i d bu sin wudmawen, tura? أحبك في الله i yiwen, keččini ma tettafeḍ ad t-tenɣeḍ. Parce que teẓriḍ belli ma yella yuɣal ad ineslem, ur yeɛdil ara jamais tilim au même niveau. Ruḥ ini-as أحبك في الله, ruḥ ini-as الله يحبك. Twalam amek ala yelɛeb Muḥemmed, d ayen i yesɛa ccɣel, neɣ mačči ur ixeddem ara. Ur ixeddem ara. Ad iqqim di tqiḍunt-is, ad ttɛeddin medden ad s-ttawin tiḥkayin, ad s-d-iḥekku tagad-nni yakk ssnen, ad d-isemsawi gar-asen, ad ten-ismerkac, ad ten-is, ha? Atan acu i yettɛassa Muḥemmed iman. Efket-iyi-d deg wacu i yella un homme créatif iman. D acu? D acu i ixeddem wayen yelhan? Wayen yelhan, ah, أحبك في الله. Lekdeb, lekdeb imsenṭel. Ruḥ tura. Netta deg wul-is, yebɣa ad k-ineɣ, yebɣa ad k-yegzem, yebɣa ad k-, parce que yeẓra belli nekk bɣiɣ ad ẓreɣ d anwi, atan tettwalim a lɣaci. Le monde entier, ddunit merra, les quatre coins du monde, ur ɛdilen ara, ur ɛdilen ara deg inselmen. Mačči d medden, d le monde i yugin inselmen. Inselmen sɛan un problème avec tout le monde. Umbeɛd ad d-yas ad k-d-yini, win i d-iruḥen ar ɣur-k, ilaq ad tdafɛeḍ ɣef yiman-ik, légitime défense. Liɛtida d win i d lǧihad. Ad tegreḍ akked medden uguren, ha? Neɣ wagi meqqar d axliǧ yekkaten yettru. Ad tegreḍ des problèmes akked medden, umbeɛd ad tesfelxiḍ, ad tneǧǧɛeḍ ar ẓẓen, mi d-ruḥen ad k-qqsen ad tettuɣeḍ. Kkset, teẓram, le jour ara tekksem tamuɣli-agi, amek Lɣaci, ay inselmen, surtout akked tinselmin, ma tsekdem bnadem, kkset aɣerbal-nni n Leqran, kkset aɣerbal-nni n tneslemt. Ad twalim amek ad twalim medden-nni belli d udem-nwen, d l'image-nwen, ttemcabin-awen. Mačči d أحبك في الله keččini, terriḍ aɣerbal-nni n tneslemt n Muḥemmed zdat-k, ur teɛdileḍ d ukafriw, ur teɛdileḍ d l'athée, ur teɛdileḍ d personne. Aneggaru i wass-agi, Leɛmara, xaṭer ha tewweḍ minuit, ad neḥbes, ad nɛeddi ad nesteɛfu, azekka d ixeddamen. Aneggaru-agi kan. باب في اللعب بالبنات. Asmi d-tedda Ɛica ar Muḥemmed, tella d taqrurt tamecṭuḥt. D acu i d ttbut? Ha-tt-an. Ha-tt-an teḥkayt عن عائشة رضي الله عنها, ha? Akkagi, عن عائشة, ha-t-ah. عن عائشة رضي الله عنها, acu d-tenna? قالت: قدم رسول الله من غزوة تبوك أو خيبر. Ur teẓri ara anta deg-sent, Tabuk neɣ Xayber. وفي سهوته سترا، فهبت ريح فكشفت ناحية الستر عن بنات لعائشة لعاب. Ɛica, mi d-iteddu wergaz-is si ṭṭrad, yuɣal-d Muḥemmed si ṭṭrad, ur teẓri ara ma si Tabuk, neɣ si ṭṭrad n Xayber, neɣ si ṭṭrad n Tabuk. Mi d-yewweḍ, Ɛica mi s-tfaq yewweḍ-d, truḥ teffer tipupiyin-nni-ines, anda akken i tetteffer, yella ciṭ ubeḥnuq neɣ deg wacu teffer. Mi d-yekcem Muḥemmed, yewwet-d waḍu, inuqel lḥijab-nni s wacu teffer tipupiyin-is, iwala-tent. Acu s-yenna? Yenna-yas: "ما هذا يا عائشة؟" Yenna-yas: "D acu-t wagi a Ɛica?" Tenna-yas, acu s-d-tenna Ɛica? Tenna-yas: "Tigagi d yessi, بناتي، بناتي." ورأى بينهما, Muḥemmed iwala gar tpupiyin-nni aɛawdiw yesɛa afriwen. من رقاع, ẓer d acu ay d rriqaɛ-agi, à savoir acu la matière s wacu ttwaxedmen wafriwen-nni. فقال: "ما هذا الذي أرى وسطهن؟" Muḥemmed yenna-yas i teqrurt-nni, tameṭṭut-is, i teqrurt-nni-ines taṭuṭaḥt, tin umi yettak abibru. Yenna-yas: "D acu-t wagi ad twaliɣ gar tpupiyin-agi?" Acu i s-d-tenna Ɛica? Tenna-yas: "Wagi d amnayel." Tenna-yas: "Wagi d amnayel." Enfin, amnayel belli faris, un cavalier, neɣ quelque chose comme ça. قال: "وما هذا الذي عليه؟" Yenna-yas: "I wagi, d acu yellan fell-as?" Tenna-yas-d: "Wigad-nni d afriwen-ines." Acu s-yenna Muḥemmed? Yenna-yas: "Aɛawdiw yesɛan afriwen." Tenna-yas Ɛica, tenna-yas: "Ɛni Sliman ur yesɛi ara aɛawdiw yesɛan afriwen?" Sidna Sliman, abogos, wa d netta d abogos, wagi. قالت: فضحك, tenna-d Ɛica, yeḍsa, yeḍsa, almi yerwa taḍsa, حتى رأيت نواجذه. I tura, tagi d taqrurt neɣ mačči d taqrurt, neɣ 18 n sna, yerna 18 n sna, yerna mazal-itt telɛeb s tpupiyin. Yella wasmi teẓram taqcict n 18 n sna mazal-itt tettelɛab s tpupiyin? Amek? I tura wigad ad aɣ-d-iqqaren belli Ɛica tella d tazurat, tella akka, tella akka, tella akka, yerna 18 n sna di leɛmer-is, s les convictions. Anida la conviction-inek? Anida? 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 عن عائشة قالت: "إن الرسول تزوجني وأنا بنت 7 أو 6." Tenna-d Ɛica, Muḥemmed Muḥuc yuɣ-iyi nekkini di leɛmer-iw 7 snin neɣ 6 snin. فلما قدمنا المدينة أتينا نسوة وقال بشير, isem-is wagi, فأتتني أم رمان, ad d-teḥku Ɛica, Umm Raman d yemma-s. Truḥ-d Umm Raman-agi, tewwi-d si gar tullas, axaṭer tenna dagi: "وأنا على أرجوحتي." Tella tettelɛab s tpupiyin-ines, truḥ-d tewwi-tt yemma-s, truḥ thegga-yas Sidi Muḥemmed. Tessared-as-d akk taqamumt-is, tseyyef-as-d akk udem-is, tezbezg-as-d akk ciṭ icebbuben, texdem-as-d aqerdun, tesqeɛd-as-tt-id akkelli. فذهبنا بي. uɣur وهيأنني وصنعني فأتي بي رسول الله. Yewwi-tt Muḥemmed, yewwi-tt. فبنى بي وأنا ابنة 9. Ixdem-as tuzuft i teqrurt n 9 snin. Netta acḥal di leɛmer-is? 45 n sna. Non, 54. 54 ans. Hiya, hiya, ajbed a Muḥuc. I tura, amek? Wi d-yennan Ɛica d taqrurt, wi d-yennan belli Ɛica yuɣ-itt Muḥemmed asmi tesɛa 6 snin neɣ 7 snin. D nekk neɣ d wayeḍ? D Ɛica i d-yennan. عن عائشة, d nettat i d-yeḥkan, mačči d kečč. I tura wigad-agi ad d-yalin ad xedmen la conférence akked-neɣ. Amek? Anwa f ara ḍsen yemdanen, fell-aɣ neɣ fell-awen? Anwa f ay yettaḍsan medden, ɣef at nnif neɣ ɣef at lɛar? Iga walaɣ ala yessikkad le live, isem-is Ccix Ibrahim. Atan yessikkad le live. Ad aɣ-d-yini d acu-t wayagi, yerna ma yenker Ibn Dawed, ad ndem Lbuxari, ma yenker Lbuxari, ad ndem Nnisa'i, ma yugi Nnisa'i, ad ndem Tirmidi, ma yugi Tirmidi, ad ndem Ibn Maǧa, ma yugi Ibn Maǧa, ad ndem Ddarqaṭni, ma yugi Ddarqaṭni, ad ndem Lbayhaqi, ma yugi Lbayhaqi, ad ndem Ibn Kathir, ma yugi Ibn Kathir, ad as-d-ndem si Ssira Nnabawiya min Fatḥ Lbari, Ibn Ḥajar Lɛasqalani. Ma yugi, ad as-d-ndem si Ṣṣeyuṭi. Ma yugi Ṣṣeyuṭi, ad as-d-ndem si Asad Lɣaba fi Maɛrifat Ṣṣaḥaba, Ibn Lathir. Ma yugi Ibn Lathir, ad as-d-ndem Ṭṭabari. Ma yugi Ṭṭabari, ad as-d-ndem Ccafiɛi. Ad ndem Lqurṭubi. Ma yella d aciɛi, ma d aciɛi, ad ndem Ṭubrusi. Acu nniḍen? Ad aɣ-d-yini kan d acu-t, ma d aciɛi neɣ d asunni, ad nẓer ukud ad nettmeslay. Yerna quelque part, finalement, ur yesɛi, ur yezmir ara acu ay d-yini. Acu ay d-yini sennig tektabin yecban tigad-agi? Acu ay d-yini, acu ay d-issefhem? Ay d-issefhem xir n Ṭabari, ay d-issefhem xir n Ibn Kathir, ay d-issefhem xir Ibn Abbas. Ha-t-an Ibn Abbas dagi. Hat. Ibn Abbas, asmi yemmut Muḥemmed, wagi yesɛa 8 snin. حبر الأمة, wagi d حبر الأمة. Daymen yettuɣal-d ɛan chaque fois. Ansi s-nehder? Ur yezmir ara ad d-yali, acu ay d-yini? Acu ay d-yini? Yella kra i yezmer ad yi-d-yini syagi? Ulac. Acu-t wagi? Fiqh ssunna. Anwa? Sayyid Sabiq. Sayyid Sabiq, c'est pas n'importe le qui, hein? Acu ay d-yini? C'est bon, fkiɣ-as, ad ddun deffir weɛrur medden. Fkiɣ-asen ccher d nnefs, ils auraient pu ad d-alin. Tura c'est fini, tura ma bɣan ad d-alin, mačči s Agawa i ilaq ad d-alin. Tura ilaq ad ruḥen ad d-ldin srid, ma bɣan ad nexdem srid une conférence, ad nẓer anwa f ay ara ḍsen medden, ma fell-asen neɣ fell-aɣ. Ikfa, ikfa, tekfa nniya. Ɣur-k anda tezziḍ ay ineslem ay d-tiniḍ nniya. Aql-ik di 2020. Xuḍi les sites lɛar tessneḍ ad truḥeḍ ɣer-sen. Tessneḍ ad tqelbeḍ amek ad d-tafeḍ ayen tebɣiḍ. Ssira nnabawiya n Muḥemmed-nni s wacu tɛecqeḍ, ur tezmireḍ ad tqelbeḍ fell-as. Iba tura win yebɣan awal, ad iruḥ ad yeldi un live, ad yexdem wagi ma yella d yiwen kan akkagi iɣaḍ-it lḥal am wagi yellan akked-neɣ. Ad iruḥ ad yeldi un live, ad aɣ-d-yefk 10 ddqayeq n wawal, ad t-nesteqsi, ad aɣ-d-yerr lǧawab si tektabin, mačči si lǧib-is. Ikfa ḥanun zanun, ikfa ḥanun zanun. Ass-agi, win izemren, ma yella, uqbel ad ḥebseɣ srid-agi, je lance un défi. Je lance un défi, cqerreɣ-ken, cqerreɣ ma yella yineslem i yesɛan tanzarin, i yesɛan nnif ɣef tineslemt, ad d-yali, ad yexdem srid n 4 swayeɛ, d Leqbayel ad d-isteqsayen, mačči d nekkni. Asteqsi-nni ad t-nerfed nekkni, ad t-refden nitni. Ad nẓer anwa ad d-iǧawben ṣṣeḥ, ma d nekkni umi ara ibedd wawal neɣ i nitni. Yerna nekkni d tiktabin ad d-neldi, am akka ad d-teqqarem, hati. Ɣer-d si Abu Dawud, ɣer-d si Lbuxari, ɣer-d, illa ucikur nniḍen. Atan wayeḍ-nni. Atan wayeḍ-nni. Arwaḥ nker keččini wagi. Arwaḥ nker keččini Lḥambali. Ah, oui. Arwaḥ nker keččini wagi. Win akken i wen-d-nniɣ di la pharmacie, ma tkecmem ɣer la pharmacie, mi twalam ddwa, ddwa ikeffu s ṭaymiya, ḥṣut belli d wagi i d-isnulfan ddwa-nni. Cfut awal-agi awen-d-qqareɣ, ma tkecmem ɣer la pharmacie, ma tkecmem ad twalim di les rayons n la pharmacie, mi twalam ddwa ikeffu s ṭaymiya, ḥṣut d Taymiya i d-ixedmen, d wagi, Ibn Taymiya Lḥirani i d-isnulfan ddwa-nni. Atan awal nniɣ-t-id, acqirrew atan greɣ-t-id, ma yella uqbayli ineslem i yesɛan tanzarin, i yesɛan nnif ɣef tineslemt, yessen d acu ay d ddin, yessen d acu ay d Muḥemmed, yessen d acu ay d Lislam, yessen d acu ay d Lqur'an, ad aɣ-d-ibeyyen d acu-t, ma d asunni neɣ d aciɛi, ma yebɣa 4 swayeɛ, ma yebɣa 8 swayeɛ, ma yebɣa 12 swayeɛ n wawal, aql-aɣ dagi, ad t-id-nqabel s lqedd, imi neẓra lɛar yellan di tektabin-nwen, lɛar i yexdem Muḥemmed-nwen, lɛar i yellan di Leqran-nwen, ayagi akk neẓra-t, fiyam zegga-twen, fiyam zegga-s i yineslem aqbayli i izemren ad d-yali, ad yemmeslay akked-i di srid, acu ad nezhen akk Leqbayel, ad walin akk Leqbayel. Ad nefk ttiɛad, 10 ggam, un rendez-vous à partir de telle heure, si lmuḍeɛ flan, si ssaɛa lmuḍeɛ flan, arma d ssaɛa lmuḍeɛ flan, d lɣaci ad d-isteqsayen, nekkni ad nǧawab si tektabin n lɛar-nsen, Muḥemmed bu lɛar, ixdem siwa lɛar, ṣṣuḥaba d at lɛar, xedmen lɛar, wagi mačči si lǧib-iw i t-id-qqareɣ, ahan segmi bdiɣ tadwilt-agi armi d tura, twalam-d lɛar. Tura awd ad wen-iniɣ, ruḥaw ṣaḥa fṭurkum. Tanemmirt a gma Leɛmara, kečč i d-iqqimen akked-neɣ. Tanemmirt-nwen a leḥbab, tanemmirt-nkent a tiyessetmatin, a tiḥbibin. Ssarameɣ-awen iḍ ameggaz, acu nniḍen. Afud igerrzen, la reprise aql-aɣ tewweḍ-d, tura ad nruḥ ad nexdem i wakken ad nečč. Tura sya ɣef sawen ad bduɣ les lives ɣef 8. Ɣef 8 n tmeddit ad bduɣ les lives-inu, i wakken aṭas n lɣaci ara iẓren, ad walin. Nekkni mazal ad d-nini, tiktabin-agi ččurent d lɛar. Ččurent d lɛar. Muḥemmed siwa lɛar, siwa lɛar, siwa lɛar. Acu wagi lecyax n lǧameɛ ur wen-t-id-qqaren ara. Inselmen-agi ay leḥḥun. Taneggarut i d-nniɣ iḍelli, inselmen i yesɛan, le musulman i yesɛan 35 ans di leɛmer-is, yettlusu aqendur, yettlusu, yesɛa ačamar, plus tapyist n 100 duru ɣef nyir-is, ad aɣ-d-yini amek ixeddem netta, ur nezwiǧ ara, amek i ixeddem i wakken-nni pour vider ses testicules. Comment il fait? Amek i ixeddem? Axaṭer lukan ur t-ittviddi ara, ad d-yeggri di les urgences, ad iṭṭerḍeq wayen ara iṭṭerḍqen deg-s. Ihi, ay ineslem i yesɛan 35 sna, neɣ 30 sna, neɣ 25 sna, ur ad tezwiǧeḍ, tleḥḥuḍ s uqendur, tleḥḥuḍ s učamar, ini-aɣ-d amek i txeddmeḍ, amek ur ad k-nwala wwin-k ɣer ṭṭbib. Ma yella ur txeddmeḍ acemma s ufus-ik. Ini-aɣ-d amek ur k-wwin ara ɣer ṭṭbib, amek ur k-wwin ara les urgences. Ay afuḥan. Awal aneggaru a Leɛmara. Tanemmirt-ik ɣef le live-agi. Dommage, atan, akken i k-d-nniɣ, les gens nous signalent que tenna daxel-agi di live-inek inselmen, il y a en plus d lecyux, s tbarbicatin, enfin, mačči d tiyita ad nekkat, neɣ d alaqeb. Dommage tugim ad d-talim. Yerna mačči kan ala nekkni llan, yella Lbaz, llan d'autres nniḍen. Tanemmirt-ik, Igawa, ɣef le live, tessakiḍ-d vraiment, vraiment, telliḍ-d allen n medden, et ça, c'est vraiment merveilleux. D ayen yelhan i txeddmeḍ. Kunwi lɣaci ad d-isellen, ur ttagadet ara, toujours s tin n lehna, akken i k-yenna Ideflawen. Ur ttaṭakit ara, mais di les réseaux sociaux, ur ttsetḥit ara, ur ttagadet ara. Tfehmem, init-d ṣṣeḥ. Voilà, tanemmirt-ik a gma. Tanemmirt a gma. Tanemmirt, tanemmirt-nwen. Ihi, qqimew di talwit, buddeɣ-awen, mennaɣ-awen sser d imserser ɣef wudmawen-nwen, ur yetteffeɣ ara udmawen-nwen, ay igawawen, ay at nnif, ay ilelliyen. A wigad issexdamen allaɣ-nsen, tixret i tmucuha isganen s ibeddi. Muḥemmed d bu lɛar, siwa lɛar i yexdem, yerna han ad tettwalim si tektabin-nsen. Ɣur-k ad tezziḍ ad iyi-d-tiniḍ les convictions. Umbeɛd ma k-ḥerṣeɣ ad iyi-d-tiniḍ c'est la naïveté, nniya, la naïveté, aḥlil fell-ak, aḥlil, aḥlil, aḥlil. Tanemmirt-nwen ay atmaten, tiyessetmatin, aḥuddu, aḥunnu akk fell-awen akken yeqqar Dda Ḥmed. Tanemmirt ay atmaten, ar azekka. Ulac anda ur d-glalzeɣ qbel ad kem-inadi wul-iw. Sefruruyen tesfesdeḍ tefsiḍ i wiyaḍ qbel-iw. Ulac anda ur d-glalzeɣ qbel ad kem-inadi wul-iw. Ḥemmleɣ-am, cemmḥeɣ-am, tewwiḍ-d iṭij n tmuɣli-w. Yehwa-yam, terẓiḍ ifadden i leɛwam, ayen nniḍen d ccɣel-iw. Taqcict yeffɣen tettwaɛzel, xas tqeddec di tmusni. Widen mu yecceḍ laṣel, tesker-asen absis di tili. Taqcict yeffɣen tettwaɛzel, xas tqeddec di tmusni. Widen mu yecceḍ laṣel, tesker-asen absis di tili. I ilaqen tin yessnen amek ad t-rewlen, i iwulmen d tin ma sliben ad sefḍen ayen yakk kerhen nitni. Lliɣ seg wid ikerhen leɛwayed n tiẓeṭ n lejdud. Tamusni n wi ttqelliben ad isnefsi yir leqyud. Ur lliɣ seg wid ikerhen leɛwayed n tiẓeṭ n lejdud. Tamusni d wi ttqelliben ad isnefsi yir leqyud. Ulayɣer ad yehder ur lǧeṛ ad s-yurfen. Ulayɣer yir bnadem Igenni ma yenǧer usigna, akal ur d-ttɣellibeɣ. Anwa iweznen leḥmala, iɣeblan qbel ad ten-iɛfeɣ. Igenni ma yenǧer usigna, akal ur d-ttɣellibeɣ. Zzin-im, lliẓri-m, i kem-yenfɛen d aziweɣ. Tamusni-m ay d lfayda n warraw-im, tesɛiḍ d acu asen-temleḍ.